10 mayam hanjeuet sapeue Teungku. Mak geutanyoe dua mayam, lhèe mayam jameun Teungku dumpeue jih. Mak geutanyoe. Nyan, hai. Ban tawoe, ban geuwoe ayah tanyoe. Ho teuh, na lôn. Oman, kancéng bajèe ka teulheueh bunoe. Awak nyoe bak mayang-mayang ka kancéng bajèe. Geukheun lé mak tanyoe, teuh lôn cok. Mak tanyoe dua mayam. Malam deuk geuh. Hai. Nyang paih tapajoh gurèe, ha. Jeuet lôn peugöt. Ban geuwoe, oma, ilok kaiha. Mancara, hana peue talém. Nyan mak tanyoe dua mayam. Itèh aneuk jinoe. Ipuwoe meutai kah nyang jok-jok 20 mayam, 30 mayam, ipuwoe bajèe beukah ngon saboh. Aci kacok nyoe. Beukah lom, nyan hana seuleusai cok, jih-jih beukah laén. 20 mayam, iteumé beukah bajèe laén. Lakèe mak, hanjeuet sapeue. Mak tanyoe jameun, lôn teuingat mak, nyang hai geuduek mak. Junaidi, keunoe. Duek, cok Iqra. Ngon panyöt, beuet. Mak seumeubeuet. Beuet. Alif, ba. Raya tu. Alif, ba. Mak tanyoe tu. Taneuk éh geukheun. Junaidi, ka éh ha. Doa éh baca lé. Baca laju. Mak. Bismika Allahumma. Ha, baca. Taneuk pajoh bu, doa geubaca. Jinoe nyang peunteng iji HP saboh, ho nyang jak ngon HP, solek hana tuwoe, muka beuputéh, walaupun aki itam hom, nyang peunteng iji solek sabe-sabe. Lakèe meu'ah inong-inong jinoe nyang muda-muda. Nyoe keu perubahan kupeugah nyoe. Nyang teupeu kah lakèe-lakèe. Nah kan? Tayue magun hanjeuet, tayue tagun ie putéh gadôh ie nyang gung. Tamong syeuruga gara-gara jak umrah. Pulang umrah-umrah tanyoe, pulang haji-haji tanyoe. Kalau ureueng haji jinoe, hana peue-peue ka peugah khanduri. Yue meudoa bak gob. Trok lam moto peugah status, woe keunoe klik, hana peue meuklik pih. Acin kalon. Jiôh that tanyoe tamong syeuruga. Teungku, tanyoe tamong syeuruga gara-gara dakwah. Meuseue lôn nak peugah, lôn akan tamong syeuruga gara-gara jak dakwah rata sagoe. Hana teuh. Peue dakwah-dakwah nyan? Lakèe meu'ah nyan. Keucuali watèe geuwoe hana geujok bèk. Nyan mungken ku. Nyan ikhlas. Lakèe meu'ah. Bisa jadi di ku tamong syeuruga kareuna hana geujok bèk. Nyoe cit nyan taharap. Hai hana talakèe tapi tapreh. Jadi nyang peureulèe keuneuk peugah meunoe ku. Payah ku tamong syeuruga. Lakèe meu'ah. Kon buet mudah tamong syeuruga mak ngon ayah. Bèk neupiké, bèk ôk neuibadah ka tamong syeuruga, na neujak beuet meulhèe malam ka tamong syeuruga, kon. Buet tamong syeuruga buet susah, lakèe meu'ah. Tapi tamong syeuruga begitu mudah. Bukan dengan salat, bukan dengan puasa, bukan dengan zakat, bukan dengan sedekah, tapi dengan cinta dan kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe tapeubuet buet, nyang buet nyan trok cinta Allah, lagèe malam nyoe, lakèe meu'ah. Nyoe nyang hana-hana iman meugeujak. Lakèe meu'ah. Nyoe ramé ureueng rumoh tinggai. Mantong geutem piléh nonton Indosiar, lagu dangdut akademi. Mantong geutem nonton sinetron bak RCTI. Mantong geutem jak duek-duek keudeh bak keudè, geumén HP, geumén TikTok. Maka nyang jak-jak keunoe mak, lakèe meu'ah. Walaupun tanyoe kureueng-kureueng iman, hana-hana seumayang, mungkin sebab-sebab nyoe tanyoe tamong syeuruga. Amin. Tanyoe tahôi-hôi deungon bang geuhôi lôn di Allah, geuhôi droe. Neuhôi droe, geuhôi lôn. Nyan neuhôi. Lakèe meu'ah. Teungku Junaidi masuk syeuruga. Woi Pak Geuchik pun. Pak Geuchik perintahkan masyarakat Peulandok Teungoh tamong syeuruga. Wah, beurangkat Pak Geuchik. Peulandok, Peulandok, tamong. Awak Peulandok, Peulandok, bagah-bagah aju, bagah-bagah aju. Teulat tu, bagah-bagah aju. Nyang na jak bak dakwah, bagah aju. Pak Geuchik demi geutanyoe neukuah na geutamong ilèe, geutamong rakyat ilèe, nyan ban göt akai Pak Geuchik. Pak Geuchik terakhir tamong. Watèe nak tamong Pak Geuchik, stop. Masyarakat ka abéh tamong, Pak Geuchik nyang hana tamong. Stop, geupeugah lé malaikat. "Eh, Pak Geuchik, lôn na kujak bak dakwah cit, lôn kata-kata sebentar." Memang masalah dakwah ka bèrèh, masalah péng gampông lom bèrèh. Nyang keunan jikueh nyoe. Nyang meunan kira-kira nyoe. Arti jih nyang peureulèe keuneuk peugah geutanyoe Teungku, geutanyoe singoh kesaksian-kesaksian tanyoe ngon nyan. Maka perbanyak bersyukur kepada Allah malam nyoe ngon ucapan alhamdulillah. Masya Allah. Mak, ureueng nyang paleng bahagia kon ureueng kaya. Geutanyoe bak ureueng kaya, mak. Na bahagia ureueng kaya? Hana. Na bahagia ureueng gasien? Hana. Soe nyang paleng bahagia, Teungku? Ureueng nyang paleng bahagia adalah ureueng-ureueng nyang tem bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Adak kaya that-that, Teungku. Moto lhèe boh i rumoh. Rumoh dua tingkat, Teungku. Rumoh dua boh, lakèe meu'ah. Péng asai geuneuk cok na péng. Tapi kalau dia tidak bersyukur kepada Allah, maka tidak akan muncul kebahagiaan. Abang-abang ulôn tuan nyang muda-muda, lakèe meu'ah. Gata meunyoe hana tabersyukur kepada Allah, gata han bahagia. Wajah gata ganteng, mungkin gata na péng, buet gata na, takeurija gata jeulaih, gaji watée buleuen na gaji. Tapi kalau anda tidak bersyukur, nyoe hana geubi kebahagiaan di Allah. Maka letak bahagia Allah cukup adil. Geubi keuletakan bahagia bak ureuëng-ureuëng nyang tem selalu ucapkan alhamdulillah. Neukalon. Kadang-kadang neupeugah mangat that ureuëng kaya, hana mangat. Ureuëng kaya dua boh lagée aneuëk miet, hana mangat, hana bahagia. Ureuëng gasien cit neukalon. Geupeugah hana bahagia, hana bahagia, aneuëk miet 16. Hana bahagia gobnyan. Rumoh BO, aneuëk miet meutamah laju. Ureuëng kaya rumoh ubé raya, tapi hana meutamah aneuëk miet. Mangat that jeuet ureuëng gasien, kulakée meu'ah. Ureuëng gasien sampai maté mangat. Ureuëng kaya kok hék maté. Kok hék maté ureuëng kaya. Cit neukalon. Ban sakét geubacut hana teuho ba buet aneuëk. Ba Zainal Abidin han puléh, ba u Medan han puléh, ba u Peneng han puléh. Abéh péng 350 juta teungku, woe keunoe peulandok, meuninggai. Ureuëng gasien kok mangat meuninggai. BPJS ka gadôh kan. Sakét hana meuho bang, pi rumoh na. Malam demam. Alah, demam badan kulakée meu'ah. Geuhôi peurumoh. Apa kaya? Kacok ija limbot. Geuhôi peurumoh hana ija limbot. Habéh bulut ngon tu. Ka u mikah mantong, ka u, ka u ku. Kutundé demam that badan. Geuuem buet peurumoh, peurumoh raya bacut kulakée meu'ah. Bang geuuem buet peurumoh sesak nafas. Dua ga geuuem ka meuninggai. Ka cukup mangat meuninggai ureuëng gasien. Hana payah dak ba-ba u Peneng, geuuem buet peurumoh meuninggai. Maka lôn peugah nyang bahagia nyan ureuëng-ureuëng nyang tem bersyukur kepada Allah. Ureuëng kaya hana bahagia. Na ureuëng peugah lom, teungku mangat that ureuëng ék moto mewah. Teungku mangat that ureuëng ék moto lam aséh, hana. Meunyoe até hana bersyukur kepada Allah, atak moto mewah that-that, Alphard jeuet taék teungku, han bahagia. Tapi meunyoe ureuëng ék cangen, ureuëng ék Honda brok, ureuëng ék Vespa tu, tapi dia bersyukur kepada Allah, ngon Honda nyan bahagia. Oke, maaf. Maka mak ayah sekalian, mari perbanyak kita bersyukur kepada Allah dengan mengerjakan perintah Allah dan tinggalkan larangan Allah dengan ucapan alhamdulillah. Bunoe kamoe bak meujak-jak meukalon ureuëng inong saboh moto apui kheun, moto Chevrolet. Geuduek na peugah-peugah bangku na, ureuëng inong geumat na teupeu bak umat lam keng-keng. Geusok bajée putéh nyoe ka hitam punggong. Hai keunong-keunong pot lagée mah. Tapi keng-keng. Takalon teuh kadang-kadang watée tapajoh bu bak tempat-tempat rumah makan, ku geutreun ureuëng inong ureuëng agam lam moto Fortuner. Lakée meu'ah nyoe. Nyang inong meukeureu'op, nyang agam meukeureu'op. Ulée ureuëng ngon ulée moto ka sama hi ku. Pakon? Bukan itu letak kebahagiaan. Lakée meu'ah. Mak, geutanyoe kadang-kadang leubeh bahagia watée taék moto-moto nyang teuhah likot. Lakée meu'ah. Kok bahagia? Keng-keng uroe dina. Tunyok lé keudeh. Meunyoe taék lam moto Fortuner muntah. Pakon? Allah beri bahagia bak ureuëng-ureuëng nyang tem bersyukur. Maka ureuëng peulandok, oh nyoe. Tuhan mengajak, mari kita perbanyak bersyukur kepada Allah dengan ucapan alhamdulillah. Belum bersyukur kepada Allah. Ngon nyan tanyoe insya Allah teungoh akan geubri syurga oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Neukalon mak tapeugah mulod. Nyang meusosok ék peugah mulod mak. Ureuëng-ureuëng nyang hana iman han ék geupeugah mulod. Keu mak. Kadang-kadang ureuëng kaya ku ijak aneuëk muda rumoh ureuëng kaya nyan, itok-tok pintoe ku lakée seudeukah keu mulod 50 ribée geujok-jok péng. Ikheun bak ureuëng kaya nyan, teungku meukhanuri teungku. Kadang-kadang ngon bled teungku. Ku ikheun nyan, bled. Rantang teungku. Lakée meu'ah. Tapi kadang-kadang ureuëng gasien teungku, manok ka geusiapkan, iték ka geusiapkan. Geusie manok lhée boh, geusie iték lhée boh. Karena ata nyan teungku kon bak geutanyoe, tapi bak iman tanyoe, bak cinta tanyoe kepada Allah, cinta tanyoe kepada agama, cinta tanyoe kepada Rasulullah. Lakée meu'ah. Geutanyoe ureuëng Aceh, lakée meu'ah, nyoe seumayang ka habéh hana lé. Yaya peugah mulod hana seumayang. Ada cék-cék ni ku hana seumayang. Lakée meu'ah. Ilong kudupu. Kan ada kala nunggu. Watée pajoh khanduri peunoh meulasa. Watée geubang soh meulasa. Maka hong ku imum. Meunyoe peureulée bak ramé that ureuëng meulasa neubang ju. Nyang gadôh saboh-saboh nunggu. Asai ka tabang ka gadôh ureuëng. Tapi meunyoe bak peugah mulod cukôp meriah dia. Ini kalau meriah dan geutem jak bak peugah mulod pakon cinta kepada Nabi Muhammad. Maka taulang balik itu, cinta keu Nabi, beutatem ibadah kepada nyang geuyue di Nabi Muhammad. Nyan baru ikheun cinta sesungguhnya cinta. Ureuëng Aceh peugah mulod. Ilong ka lôn jak-jak bandum daerah, lakée meu'ah. Barosa baru lôn woe mak Jawa Barat, Jakarta, Lampung, Batam, peuet boh provinsi lôn woe. Hana nyang peugah mulod lagée nyoe. Meunyoe ureuëng Aceh nyan sampai buleuen 12, pertengahan buleuen 1 peugah mulod. Mulod awai, mulod akhé, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, geupeugah mulod. Hana yo. Lheueh mulod bak meuseujid, bak meunasah, bak sikula, bak balée beuet lom, nyan na nyang peugah i rumoh lom. Pakon? Cinta kepada Nabi Muhammad luar biasa. Maka ureuëng Aceh uroe nyoe nyang na tinggai peue Teungku? Nyang na tinggai ureuëng Aceh rasa cinta. Meunyoe cinta ureuëng Aceh, ureuëng Aceh peumulia jamé, ureuëng Aceh ramah. Meunyoe ramah, ureuëng Aceh nombor sa. Meunyoe agama, ya Aceh kalon, tapi secara umum, tapi secara pribadi, tanyoe hana lé. Nyang tinggai teuk mencintai Rasulullah. Ipeugah mulod phon di Mesir. Ureuëng Mesir nyoe ka tuwoe keu mulod. Pulang Medan-Medan keudeh cah hana lé, biasa-biasa mantong. Cit kalon tanyoe Aceh bak peugah mulod. Dakwah teutap peugah tu. Nyang bak dakwah meulagu-lagu. Tapi meunyoe jinoe ka gawat bacut, bak dakwah ka tahôi ureuëng-ureuëng meulagu. Kadang-kadang lagu-lagu nyang hana cocok ngon agama. Nyoe meunyoe bak lôn Pak Geuchik, bék gampông tanyoe, Pak. Tahôi nyang tingkat ureuëng-ureuëng meukasidah nyang cocok ngon agama. Bék tajampu-jampu agama ngon kon agama. Meunyoe nak meulagu-lagu nyang hana gét, keudeh bak lapangan bola jak. Tapi meunyoe jak meulagu agama, cit jak keunoe. Kadang-kadang nyoe ka hinoe ka meulagu-lagu cinta, hana muphom urusan. Nyang Pak Geuchik jaga beugét. Karena singoh nyang geulakée pertanggongjawaban bak droe, nyoe hana peurunoe. Bapak Geuchik geulakée phon. Maka ini tajaga, mak ngon ayah sekalian. Alhamdulillah. Ureuëng inong cukup le pahala teungoh mulod, lakée mak. Nyang magun ureuëng inong, beutôi mak? Na nyang magun barô? Abang jih na magun? Nah. Nyang peureté jih? Meuri raya pruet. Jadi meunoe. Cit tukang seumajoh jih. Lakée meu'ah. Maka bék hireuen keu ureuëng inong, ureuëng inong magun, lakée meu'ah. Mak, walaupun droeneuh magun, tapi nyan izin bak lakoe. Péng bak lakoe, nyang mita péng lakoe, tapi ureuëng inong le that pahala. Geupeugah lam saboh hadis, bék ilée tamagun keu Nabi, bék ilée tamagun tapeurayeuk uroe lahé Nabi, tamagun keu lakoe teuh meurumpok pahala. Ka lakée meu'ah mak, walaupun asam keueung keu lakoe magun, nyang ka abang magun. Bék sampai deuk lakoe maté lakoe droeneuh. Lakée meu'ah keu lakoe tamagun, walaupun tapih asam keueung. Lôn lam peugah lam dakwah-dakwah lôn meunoe. Jih kalon, mak tanyoe ngon ayah tanyoe jameun jareueng selingkuh-selingkuh. Lakée meu'ah. Ureuëng jinoe Teungku kalon, beu-beu ka selingkuh. Nyan peugét kawin Teungku abéh péng 200 juta sapo. 3 buleuen ka cre, kalon Teungku uroe nyoe. Pesta ubé-bé raya undang MC lom, catering. Na foto booth, bak foto meulingkeu-lingkeu meunoe, buta-buta nyan na cit Teungku. Lampu macam-macam, tapi 3 buleuen ka pisah, cit kalon. Pakon mak ngon ayah tanyoe Teungku, aneuk miet trok 10 bloe sapo, cukup ramé aneuk miet, hana pisah-pisah sampai maté dua, pakon? Karena meunyoe bak lôn kalon Teungku, atra nyan semua na bak magun. Mak geumagun keu ayah ngon ikhlas até, neukalon. Geutak boh u keudroe, geuramah santan keudroe, geupih asam keudroe, geupih daripada bahan keudroe, pakon? Cinta ureuëng syik inong keu ureuëng syik agam luar biasa. Uroe nyoe hana lé. Uroe nyoe dum pue bloe, ci neujak lhok Seumawé, beungoh dum imeukat, kuah pliek ka imeukat, kuah leumak ka imeukat, kueh ka imeukat. Uroe nyoe ureuëng inong le lé hana geumagun. Nyan kheueh dasar lakoe hana lé cinta keu peurumoh. Maka tanyoe meunyoe tatem magun, ureuëng inong magun. Nyang dara-dara, nyang muda-muda meurunoe magun, adék. Peugah bak kak. Sipak lakoe keu singoh. Meusapu hanjeuet. Lakée meu'ah Teungku. Mak tanyoe jameun jeulamé 2 manyam lumpue jih. Uroe nyoe 20 manyam jeulamé sapu han keumah. Lakée meu'ah mak. Nyang na meuhai cit jeulamé sagai. Ilôn na pernah kudeungoe Teungku, sidroe ureuëng inong lakée jeulamé 40 manyam. Ku-eu ateueh si inong nyan keu Teungku. Pak mi aku. 40 manyam Teungku. Kupeugah ngon lôn, ilôn kutem 40 manyam. Jih-jih mak-mak ya adék-adék, lhée boh jih aku 40 manyam. 40 manyam hanjeuet sapu Teungku. Mak geutanyoe 2 manyam, 3 manyam jameun Teungku dumpu jih. Mak geutanyoe. Nyan hai, ban tawoe, ban geuwoe ayah tanyoe. Ho teuh, na lôn. Oman, kancéng bajée ka teulheueh bunoe. Awak nyoe bak manyang-manyang ka kancéng bajée. Geukheun lé mak tanyoe, teuh lôn cok. Mak tanyoe 2 manyam. Malam deuk, hai. Nyang paih tapajoh gureng, ah. Jét lôn peugét. Ban geuwoe, oma, silop ka ihah. Mancara, hana peue talém. Nyan mak tanyoe 2 manyam. Cit teuh aneuk jinoe. Ipuwoe mantong kah nyang jok-jok 20 manyam, 30 manyam, ipuwoe bajèe beukah ngon saboh. Aci kacok nyoe. Beukah lom, nyan hana seuleusai cok, jih-jih beukah laén. 20 manyam, iteumé beukah bajèe laén. Lakèe mah, hana jisapeue. Mak tanyoe jameun, lôn teuingat mak, nyang hai geuduek mak. Junaidi, keunoe. Duek, cok Iqra. Ngon panyöt, beuet. Mak seumeubeuet. Beuet. Alif, ba. Raya tu. Alif, ba. Mak tanyoe, taneuk éh geukheun. Junaidi, na éh ha? Doa éh baca ilèe. Baca aju. Mak. Bismillah, Allahumma. Ha, baca. Taneuk pajoh bu, doa lagi baca. Jinoe nyang peunteng jih HP saboh, ho nyang jak ngon HP, solek hana tuwoe, muka beuputéh, walaupun aki itam hom, nyang peunteng jih solek sabe-sabe. Lakèe meu'ah inong-inong jinoe nyang muda-muda. Nyoe keu perubahan kupeugah, nyang teupeu ikah lakèe-lakèe. Tayue magun hanjeuet, tayue tagun ie putéh gadôh ie nyang gu. Dek, kapeugah ie seuuem siat, aku nak manoe ie seuuem. Ihôi tanyoe, "Abang, kok gura lah kompor nyoe?" Pakon gura, "Ie kutagun ie, ie habéh, Bang." Ngampah ngon kanak nyang geurudum bak ulèe nyoe. 40 manyam iteumé habéh. Ie, ie habéh, Bang. Lakèe meu'ah. Maka ureueng syik tanyoe jameun cukôp bahagia ngon mak, dumpeue jeuet. Ayah tanyoe bahagia keu mak, mak. Dan ureueng agam jameun dumpeue geutem. Aneuk muda jinoe jilalong HP. Duek bak keudè nyang na deungon teupanyang ôk. Teupanyang kuneng lom. Tanyoe itam, aci neubayang hi nilai. Tanyoe itam, ôk panyang meutuah awak Korea. Di awak Korea, ôk panyang coklat teungku, muka putéh. Nyoe hana cocok teungku ôk meunoe. Lakèe meu'ah. Buet beu, duek bak keudè. Lakèe meu'ah. Khayalan tingkat tinggi, meu'en HP. Ayah tanyoe jameun na teuingat, poh 7 ka geuteubiet di rumoh. "Mak, lôn jak lé beuh. Insya Allah nanti poh 5 lôn woe." Walaupun u blang geujak pula reuteuek teungku, ayah tanyoe tetap rajin geukeureuja demi nafakah kepada keluarga. Nyan ban keluarga tanyoe jameun. "Mak, ôn, magun keu lakoe." Beuh, magun keu lakoe, magun. Magun keu lakoe geupeugah lé Nabi, setiap tetesan keringat istri yang magun kepada lakoe, maka tetesan keringatnya akan memadamkan api neraka. Ha, jadi kalau rumoh geumagun keu lakoe, bèk ilèe tapeugah magun keu Nabi nyoe. Rumoh geumagun keu lakoe, maka tetesan keringatnya akan membebaskan dia dari api neraka. Ka mulai singoh, watèe-watèe magun agak-agak toe baju ngon kompor. Nak le reuôh ju. Nyang makin meusyuk-syuk badan, makin göt, insya Allah. Mak ayah sekalian, maka ureueng-ureueng inong, ulôn tuan pribadi mengucapkan alhamdulillah, ateueh ka neumeukhanduri keu Nabi Muhammad, patah barosa bageusyik meukhanduri hinoe. Aneuk yatim na meuundang bageusyik. Alhamdulillah. Nyang penting bageusyik. Asai na khanduri aneuk yatim bageusyik. Berarti nyan teuk likot mantong bageusyik. Sebab lôn kalon meunoe lawét nyoe teungku. Meunyoe khanduri teungku, di bageusyik pih sibuk ngon pejabat-pejabat. Nyoe lakèe meu'ah bageusyik, kan droeneuh ureueng laén. Nyoe lakèe meu'ah. Nyang meunyoe trok camat, oh, beugöi Pak Camat. Eh, Camat. Nyang meunyoe trok Pak Camat teungku. Nyoe peulom teungoh na caleg-caleg ék keu bupati-bupati, meunyoe trok calon bupati, sebab meutu'oh na amplop bacut. Nyan aneuk yatim hana soe beureumeun bak teungku. Padahai lakèe meu'ah bageusyik. Watèe tameukhanduri, nyang paleng aula tabi khanduri keupada aneuk yatim. Lakèe meu'ah bageusyik. Nyoe aneuk yatim. Han taeu sapeue bageusyik. Lakèe meu'ah. Mak nyang hana. Ayah hana, lakèe meu'ah, aneuk yatim. Maka jih kadang-kadang aneuk miet meunyoe tanyoe meukhanduri dalam, aneuk miet kalon. Nyan teuka sedih. Lakèe meu'ah, ilôn han teungoh bu. Na teungoh kiban, hana kalon ada jih. Aduh. Nyan, han takalon sapeue aneuk yatim teungku. Uroe raya hana kalon bajèe barô teungku, lakèe meu'ah. Mak meugang hana kalon kok sie, kan cukup sedih, lakèe meu'ah. Maka Pak Geuchik nyang na péng gampông mak meugang, sie leumo-leumo inong saboh. Kirém keu aneuk yatim. Lakèe meu'ah. Sie leumo-leumo yum 3 juta saboh. Leumo-leumo yum 5 juta saboh. Kirém keu aneuk yatim. Seunang that. Neu mak tanyoe uroe mak meugang, lakèe meu'ah. Peugöt sie putéh, masak putéh, rendang padang, rendang macam-macam. Na nyang crah lom, peugöt meunoe, peugöt meudéh, aneuk yatim hana. Maka mak watèe barô pajoh tanyoe. Meunyoe hana troh di até, lewat kulung dah. Nyan hana troh aneuk yatim, Teungku, bèk cuba-cuba, lakèe meu'ah. Nyoe adik-adik tanyoe nyang yatim. Mak, neukalon, geutanyoe singoh meunyoe meuninggai ayah, aneuk tanyoe jeuet keu aneuk yatim. Weueh takalon aneuk yatim apabila hana mendapatkan tempat di gampông. Maka salah saboh meunyoe peureulèe gampông beujroh, peumulia aneuk-aneuk yatim. Lakèe meu'ah. Bila peureulèe mita donatur-donatur keu aneuk yatim nyoe, pakon? Aneuk yatim, aneuk keusayangan Nabi, bahkan geupeugah, "Hakaza ma'i fil jannah." Ureueng-ureueng nyang peumulia aneuk yatim lagèe nyoe ngon lôn lam syeuruga. Pakon? Karena Nabi sidroe aneuk yatim piatu dari umu 6 thon, Nabi Muhammad ka yatim piatu. Mak ngon ayah sekalian, mak neumeu'khanduri pajoh di aneuk yatim. Nyan makanan droe nyang pajoh di aneuk yatim ngon pajoh Pak Camat beda, lakèe meu'ah. Nyang geupajoh di aneuk yatim leubeh beureukat. Maka mak meunyoe neupatéh lôn, meunyoe na neupeugöt khanduri rumoh, peu kheueh khanduri kawen, biasa khanduri ureueng meukawen. Geutanyoe meunyoe gampông-gampông watèe khanduri ureueng meukawen, taneuk peugöt pesta biasa beungoh pukul 8 kon taundang teungku imum, taundang geusyik, taundang tuha peuet, pakon? Untuk baca doa bacut keu beureukat acara. Tapi jareueng that ulôn tuan kalon watèe geuneuk peugöt acara pesta, geuundang aneuk yatim meulhèe droe rumoh untuk cok beureukat bak aneuk yatim. Mulai singoh jipraktek. Teungku Imum, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pakon? Teungku Imum, insya Allah uroe Minggu nyoe na pesta di rumoh Teungku Imum. Abu Imum jak u rumoh, ogèt. Na meunikah nyoe, nak meukawen Teungku Imum, pesta bacut. Soe lôn ba? Tuha peuet, tuha lapan, sekretaris, bendahara, Teungku Imum. Teungku Imum mita aneuk yatim meulhèe droe ba u rumoh keu beureukat mantong. Lakèe meu'ah, mak. Itamong aneuk yatim u rumoh tanyoe, malaikat hana geuwoe rumoh tanyoe. Lakèe meu'ah. Maka meunyoe lôn leubeh göt, watèe na meukhanduri, aneuk yatim bèk tajak jok u rumoh, taundang aneuk yatim u rumoh, tajak tueng aneuk yatim taba u rumoh. Pakon? Itamong aneuk yatim u rumoh tanyoe, malaikat rahmat akan geutamong u rumoh tanyoe, geupeumulia daripada aneuk yatim. Mak ngon ayah sekalian, mulod bèk sampai keu geutanyoe mantong, tapi aneuk yatim bri rasa mulod. Bila peureulèe, lawét nyoe na lôn kalon keubah-keubah hidang. Nyoe takeubah hidang na jamé dari kecamatan. Nyoe takeubah hidang na jamé dari kabupaten. Bèk. Nyoe takeubah hidang nyang paleng göt. Nyoe na jamé aneuk yatim geutanyoe nyang harus tapeumulia. Cok hidang-hidang nyang paleng göt, cok hidang-hidang istimewa, jok keupada aneuk yatim. Mak, neudeungoe kisah beuôt lôn peugah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayah geuh Abdullah, mak geuh Aminah. Lheueh meukeuluwarga Nabi Muhammad ngon, oh, lheueh meukeuluwarga Abdullah ngon Aminah, Teungku, lakèe meu'ah, meungandong Aminah. 2 buleuen lheueh meungandong Aminah, geukheun Abdullah bak Aminah, "Aminah, ulôn tuan lakèe idhin Aminah meuneuk jak beudagang, jak tijarah. Han mungken lôn tuan duek i rumoh. Makanan ka ubeuet, makanan hana that le lé i rumoh. Ulôn tuan lakèe idhin untuk jak beudagang." Geukheun di Aminah, "Abang, ulôn tuan teungoh meungandong, walaupun kandungan ulôn tuan mantong ubeuet, tapi harapan rayeuk daripada ulôn tuan, eunteuk abang, sigohlom ulôn tuan meulahirkan, abang beukan woe keunoe rumoh neusaksikan keulahiran daripada ulôn tuan." Nyang geukandong di Aminah, Teungku, sidroe nabi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang watèe nyan Nabi Abdullah hana geuteupeue nyan kandungan. Beurangkat Abdullah. Ternyata beurangkatnya Abdullah adalah pandangan terakhir Aminah kepada Abdullah. Maka geukheun lam kitab-kitab, neupeugah lam Al-Barzanji, "Yoh 2 buleuen dalam kandongan, wafeuet lé yoh nyan, laju ayahanda Abdullah ayah ka neubeurangkat nanggroe akhirat, ayah neubungka ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad, ya Rasulullah." Trok beurita bak Aminah, Abdullah ka meuninggai, geukubu bak uroe nyan, Teungku, bak masa nyan, di saboh teumpat antara Meukah dan Madinah, yaitu di saboh gampông, nan gampông nyan Desa Abwa. Karena antara Meukah ngon Madinah jiôh, lakèe meu'ah. Meunyoe jameun Nabi geujak 11 uroe jak Meukah Madinah, nyan meunyoe ngon onta, geujak bak jalan-jalan seumpit. Meunyoe uroe nyoe taék moto dari Meukah u Madinah 7 jeuem. Uroe nyoe bahkan dari Meukah u Madinah ka na kereta cepat. Mak-mak lôn tuan nyang gohlom ék haji, nyang gohlom jak umrah cit beurangkat. Jinoe ka na kereta cepat. Kok bangai? Apa jadi terkejut dia? Hai kereta cepat. Na tom taék kereta cepat tu. Meunyoe neujak keunan u Keurukoh, na kereta apui tu, u Keurukoh. Tapi kereta apui Keurukoh nyan lakèe meu'ah. Nyan kereta happy-happy. Anime tekan. Nyang MN. Tapi meunyoe kereta cepat lakée meu'ah, Jakarta ka na. Jak u Bandung Teungku 4 jeuem. Jakarta Bandung. Uroe nyoe na kereta cepat, nan kereta nyan Whoosh. Whoosh. Nan kereta nyan. Nyan Teungku, sijeuem trok Bandung. Mekah Madinah ka na. Mak ulôn tuan nyang jak-jak umroh tu cit ék kereta cepat. Meunyoe kamoe meujak baroesa ék moto, moto 7 jeuem. Meunyoe moto, karena awaknyan jalan göt 7 jeuem ka trok. Mak ngon ayah sekalian, di antara Mekah na Madinah na saboh gampông, nan gampông nyan Abwa. Di situlah ayah Nabi Muhammad geukubu, mak. Ka rayeuk-rayeuk kandungan, mak. Buleuen demi buleuen rayeuk kandungan, rayeuk kandungan. Di Aminah hana geuteupeue lam kandungan nyoe sidroe nabi. Tapi di Aminah hireuen geusagai. Nyoe agak beda geuh. Ikalon di ureuëng agak beda. Peue nyang beda, Teungku? Aminah raya pruet, Aminah hamil, tapi gob hana jiteupeue. Ka lagée hamil tanyoe, dum soe jiteupeue. Baik tanyoe di hamil meunoe tajak. Na nyang sôk bajée kawöh lom, kulakée mak. Raya pruet bajée kawöh sôk, nyoe pusat ka meucunggeng u luwa. Tapi di Aminah Teungku raya pruet di gob hana jiteupeue. Nyang pertama. Nyang keudua lakée meu'ah. Aminah watée teungoh meungandong keu Nabi Muhammad, karena nyan sidroe calon ureuëng rayeuk, sidroe Rasulullah nyang akan menyampaikan basyira wa nadhira, maka Aminah watée meungandong keu Nabi Teungku, lakée meu'ah, tidak merasakan ngidam apapun. Hana hawa sapeue. Ilôn na lôn tanyong bak mak lôn. "Mak, keuneuk jameun watée meungandong keu lôn peue hawa, Mak?" "Peumamplam." Ilôn meumamplam. Nyoe jih mungken boh meuria, hana teudeungoe jih. Macam hawa dia. Na nyang hawa pajoh breueh, pajoh breueh sabe-sabe. Nyan cit kalau ureuëng inong. Ladôm ureuëng inong hana hawa sapeue, lakoe nyang hawa. Geujak lé keudè gak mita wang pam putéh geusek lé keurong. Hai, pakon meunan? Hana, peurumoh teungoh meungandong lôn, lôn hawa. Aminah hana sapeue hawa, lakée mak. Na nyang hawa boh u sabe-sabe, sabe-sabe peureulée boh u. Na nyang hawa boh pukat sabe-sabe. Gak ai sampéng rumoh lôn jameun, Teungku, pajoh breueh nyang sabe-sabe. Watée meungandong, pajoh breueh com minyeuk, com minyeuk gak. Nyan nyang yo bunoe teuh lahé nyan mi bak pom bensin di keurija nyan. Macam hawa. Meunyoe tingkat ureuëng inong hawa boh u gak mita keudroe hana pun. Nyoe nyang timbayang hawa boh u gak mita lakoe. Pam geuwoe lakoe teungoh meugreb. Abang. Boh u. Oh muda, oh muda. Nyang pruet karayang, oh muda, oh muda. Oke lakoe, gét, ateueh teuh bloe, padahai na kai tom grem-grem. Ha, jinoe, jinoe. Boh u. Kiban cara mah? Abang ék, abang ék. Abang yue ék u. Lakée meu'ah. Memang u hana manyang, ék nan sagai di u. Geu lakoe, pelé ka mita reunong. Ha, ék ku cot, cot. Ék, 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 ha, ék ku cot. Meucot dah jeuet Teungku. Ilôn hawa nyang ék, hawa nyang ék, ha, ék ku cot, ha, ék ku cot, ha, ék ku cot. Ha, ék geupike di ureuëng agam Teungku gak mita seuneukeuet. Jan jeuet Teungku. Gru, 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 watée. Geuuseuha rak teungoh jeuem plak watée. Trok keudeh ka meutat-tat. Nyang cukôp paléh lah peurumoh ikheun. Lakoe meutat-tat di ateueh peurumoh kheun miyueb. Eh, demi mangat. Cok boh u saboh rhot Teungku, pam peurhot boh u saboh. Lakée meu'ah. Di peurumoh cok aju tak keudroe, Teungku, jieb keudroe klu-klu tamong dalam. Di lakoe gohlom treun di ateueh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, lakoe di ateueh. Ha, ék geupike lé Teungku, meugreb peukarab abéh Teungku. Geusuet bajée-bajée, insya Allah. Geumumak jukong, "Bismillahirrahmanirrahim." Siblah bulée dada gadôh. Nyan ban sigoe-sigoe hawa ureuëng inong, kulakée meu'ah. Nyan meunyoe dub-dub nan hawa di Teungku, kon cukôp apah-apah kamoe agam, lakée mak ngon ayah kan. Tapi Aminah hana hawa sapeue. Nyang keulhée, Aminah ketika mengandung daripada Nabi Muhammad, lakée mak. Binatang-binatang Aminah pih hireuen, meurumpok ngon guda, meunoe jak guda. Meurumpok ngon unta, meunoe jak unta. Asée teungoh iplueng-plueng, lewat Aminah, ié asée. Aminah hireuen geuh. Ternyata yang dimuliakan bukan Aminah, binatang nyan iteupeue lam kandungan Aminah na sidroe Rasulullah nyang akan geupumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe beda, asée hana iplueng, lewat tanyoe iplueng. Asée teungoh idong-dong, idong teungoh meungandong, bam lewat. Iklik asée lewat tanyoe. Lakée meu'ah. Tanyoe teungoh meungandong, lewat bui di iplueng maté bung. nyang peugah bak ngon, nyan hana teupeue arti peue peugah. Nyoe lakèe meu'ah. Mak, tapi nyang paleng peunteng nyoe lakèe meu'ah. Aminah watèe geukandong daripada Nabi Muhammad, ketika geupeulahé Nabi Muhammad, Aminah tidak pernah merasakan sakit apapun. Ini kalon. Lahé Nabi lagèe biasa. Uroe nyoe ureueng melahirkan macam model sakét. Na nyang birah bacut, ureueng inong bacut birah geuh. Nyang beu birah. Na nyang birah brat. Nyang birah brat. Oke, mah. Ureueng agam. Ureueng agam geutanyoe keu ureueng inong geusayang. Na nyang keuleubehan ureueng inong hana bak tanyoe. Lakèe meu'ah. Na leubeh bak ureueng inong hana bak ureueng agam. Ilôn meunyoe nyang paleng hana galak lôn ureueng agam, ureueng agam nyang hana sayang keu ureueng inong, lakèe meu'ah. Brat buet melahirkan, lakèe meu'ah. Sa. Sikureueng buleuen. Lam urat geusakét, lam teuleueng hana mangat, geubalek hana mo. Lôn kaleueng, keunan lôn peugah-peugah, lakèe meu'ah. Lôn aneuk phôn 2005. Jinoe ka ijak kuliah semester 3. Malam iklik, teungoh 8 ka iklik. Apa? Sakét. Ilôn santai macam. Ih, sakét kan? Sakét. Apa? Lôn tanyong, "Peue sakét, Bunda?" "Sakét pruet. Sakét pruet." Sakét pruet peugah. Lôn kheun, "Tatoe ék deh." "Tuan sakét ék, karab lahé." "Mak, sakét. Poh 8 malam mulai iklik, poh 8 lewat 30 beungoh baru lahé." Ini bayang sakét. Kau ureueng agam kadang-kadang keu ureueng inong hana sayang sagai. Ureueng inong hana kasih sayang, pakon? Geupike ureueng inong duek-duek di rumoh mantong. Oh, ureueng agam. Ureueng agam sejati, ureueng agam hebat, ureueng agam nyang cinta kepada peurumoh, ureueng agam nyang sayang peurumoh. Maka teumasok lôn tuan peugah, ureueng agam nyang kuat-kuat teumeunak, ureueng agam nyang kuat thon-thon keu ureueng inong, ureueng agam nyang kuat poh-poh ureueng inong, nyan adalah ureueng agam-ureueng agam bencong nyang hana sayang kepada ureueng inong. Lakèe meu'ah lôn, ayo. Na ureueng agam bacut-bacut. Poh ureueng inong. Teugeupok ka bacut-bacut, bak pruet geuh. Nyan meunyoe laén-laén nyan ureueng agam, meunyoe beuhe, bèk ngon ureueng inong. Keudeh jak, ngon geuchik saja. Yo tameulheueh tapi keudroe-droe. Bèk ngon ureueng inong beuhe. Ureueng inong peue tapoh, ini kalon, peue tapoh ureueng inong. Yuk ka geuklik, neukheun mantong keu ureueng inong. Hai kling, meusu lom. Neukheun kling mantong keu ureueng inong. Ka klik. Neukheun teumbon keu ureueng inong geuklik. Hana payah poh ureueng inong. Pakon ureueng inong meupeurasaan. Ka. Mak, Nabi Muhammad lahé bak 12 Rabiul, hinan kon ka teukeujot ureueng-ureueng di Meukah. Pakon teukeujot ureueng di Meukah, Teungku? Nyang peurtama, Nabi keutika lahé, Teungku lakèe meu'ah. Patong-patong nyang meugantung-gantung bak sagoe Ka'bah. Nyang paleng rayeuk patong nyan patong Lata dan Uzza. Digantung di awak-awak kafé nyang hana ipatéh lé keu agama nyang geuba di Nabi Ibrahim alaihissalam. Ka'bah digeupeugöt di Nabi Ibrahim deungon Nabi Ismail. Hana ipatéh lé, igantung patong-patong. Tapi Allah neubi keubeusaran bak Nabi Muhammad. Keutika lahé Nabi Muhammad, patong-patong nyoe beukah-beukah keudroe saboh. Nyang keudua, hinan di Meukah na saboh apui. Na saboh apui nyang diseumbah di ureueng seumbah apui, ureueng Majusi. Diseumbah apui. Hantom maté apui nyan ikheun ngon api keuabadian. Tapi watèe lahé Nabi Muhammad, geupeumulia di Allah Subhanahu wa Taala, geupeugadôh keumaksiatan, geupeugadôh keusyirikan, geupeugadôh teumasok apui nyang hana pernah maté-maté, apui nyan deungon lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak ngon ayah sekalian, singkat tapeugah bèk panyang that. Nabi Muhammad ketika lahé rahmatan lil alamin, menjadi rahmat bagi sekalian alam. Lôn peugah contoh saboh. Seumeusie lawét nyoe. Neu ureueng seumeusie lawét nyoe, geucok leumo, geucok kaméng, geupeurubah meuhadap kiblat. Geucok sikin nyang cukup tajam, geubaca bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, geusien. Kadang-kadang meukaméng leumo hana jiteupeue ka teusien. Meunyoe jameun kon meunan sigohlom trok Nabi Muhammad. Icok parang di awak kafé Quraisy, icok parang di awak Yahudi nyang cukup tajam, ketika leumo teungoh idong-dong, kaméng teungoh idong-dong, kibas teungoh idong-dong, unta teungoh idong-dong, hawa aki-aki koh. Wah, Maka Muhammad bèk ilèe kepada manusia, kepada binatang, Muhammad rahmatan lil alamin. Lakèe mak. Maka nyang mantong-mantong siksa-siksa binatang, nyan atra jahiliyah gohlom gadôh. Nyang mantong peuleuet-peuleuet manok, nyan gohlom gadôh atra jahiliyah nyan. Nyang mantong kurong-kurong cicém, jeuet teungku takurong cicém, jeuet, cintra ubinoe. Nyang ubinoe cintra tapeugah, cin bayang ubinoe cintra cicém sidroe-sidroe tapeuleuet. Agam lom. Bèk ilèe kala di cicém inong, kala di peurumoh droe teuh hawa teuh. Nyan lakèe mak. Kiban hi geutanyoe teuh. Singoh teungku, mak, lakèe mak. Nabi Muhammad ketika jeuet keu nabi, nyan hai, han geubi trok iék lam umpung sidom. Han geubi trok ék lam umpung keurungkong. Pakon? Binatang juga makhluk hidup yang ingin merasakan yang sama. Tanyoe nyan galak. Nyan galak ureueng nyan. Bèk sampai singoh ngon sidom nyang masalah uroe akhirat. Tanyoe ban trok iék, kita minta umpung sidom. Plak. Oh, empat kah? Aci neubayang ku lakèe mak. Sidom teungoh ipeugah pesta dalam. Teungoh ipreh linto baru sidom laén. Jamé teungoh trok, kado teungoh teuseudia. Tajak tanyoe tatrok iék, us. Ikheun lé sidom, ya teuh deungon nyang preh-preh jamé. Oh, banjir bandang. Ikheun lé sidom, yue kon, tsunami nyoe. Ikheun lé sidom laén, kon, hana mungken tsunami lagèe nyoe. Syong nyoe lom ngon tsunami nyoe. Aci neubayang ku lakèe mak. Itanyoe galak, ku keu galak, ku lakèe mak. Uleue ijak keudroe, uleue hideh takalon ku, nyan tacok aneuk batèe, tacok uleue nyan beumaté uleue nyan. Binatang buet droe teungku. Maka peugah teuk binatang. Mak, na saboh cerita, nyoe lakèe mak. Nyoe bèk lôn peugah pat teumpat. Ureueng ijidham di gajah. Itamong gajah u gampông, gobnyan ijidham teungku, anco ijidham. Ternyata cocok teungku. Gobnyan ureueng jak mita-mita gadeng gajah, ureueng-ureueng nyang lét-lét gajah, teutap iseutôt di gajah nyan, ku lakèe mak. Maka meunyoe na binatang nyang paleng carông gajah. Nyang paleng heuem meunyoe gajah. Binatang nyang paleng carông, binatang nyang paleng teuga ingatan, binatang nyang paleng tinggi IQ, namanya gajah. Ingat, padahai ureueng nyan ka meuploh-ploh thon gak lét-lét gajah. Lakèe mak. Tapi teungku, imusoh, geubalek ureueng nyan, ijidham, abéh teungku ijidham, icuri. Nyang laén lewat, hana imusoh. Pakon gobnyan imusoh? Karena gobnyan nyang lét-lét gajah. Tanyoe rahmatan lil alamin, ngon binatang beusayang. Nabi Muhammad lahé rahmatan lil alamin. Mak, Nabi Muhammad lahé teungku, judi-judi geuhapuskan, minuman keras geuhapuskan. Jameun di Meukah jieb minuman keras ka biasa. Meu'en judi biasa, berzina biasa, poh gob biasa. Tapi dengan hadir Nabi Muhammad, merubah keadaan manusia. Maka geukheun dari zaman jahiliyah kepada zaman Islamiyah. Maka cocok Pak Geuchik. Di gampông Pak Geuchik peugöt kanun Pak Geuchik. Lakèe mak. Tuléh kanun. Tata tertib gampông Peulandok Teungoh. Satu. Dilarang berjudi online. Dua. Dilarang riba. Tiga. Dilarang mabuk, sabu dan ganja. Empat. Dilarang meucewek-cewek. Nyoe tertanda geuchik gampông, mengetahui Abu Imum, preman, ketua pemuda. Ci peugöt. Bèk madah kah-kah peugah peraturan. Lakèe meu'ah peugah. Nyang beuhe, hai beuhe terus. Laén awak laén beuhe-beuhe lom. Bak keudè meu'en chip, jak keunan. Hoi! Hoi! Beuhe geuchik. Maka geuchik muda-muda. Ma meunyoe Teungku Imum, toh Teungku Imum dah. Antah Teungku Imum. Ha. Hana cocok geujak lé gobnyan ka tuha. Bang geujak keunan. Woi! Ah, itu namanya. Maka keu-keu piléh peumimpin-peumimpin desa nyang raya-raya boh sapai. Piléh peumimpin-peumimpin jeuet Teungku. Geuchik piléh nyang muda, Teungku Imum nyang tuha-tuha bacut hana masalah. Nyoe bèk neubalek-balek, geuchik tuha. Nyang meunoe geuchik. Cukôp geuchik. Teungku Imum cukôp muda, hana göt. Mak, nyang jaga gampông droe. rezeki hana jeuet rezeki beutôi. Karena le that maksiet gampông. Nabi ka lheueh trok, Teungku. Ingat, tanyoe umat Muhammad. Peujiôh maksiet. Di gampông mantong na nyang piep sabé, ka lucu. Nyan mantong. Di gampông mantong na main judi, ka lucu. Di gampông mantong na nyang beuzina. Tatanyong Islam, Islam. Tatanyong patéh Muhammad, patéh beusyahadat, asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar, patéh that. Tapi buet maksiet hana gadôh. Meu'ah tu. Gadôh beureukat di gampông tanyoe meunyoe maksiet mantong na. Baru syik peugah peuraturan. Hana deungoe. Ka deungoe-deungoe mantong peugah. Sampai bagi syik na deungoe, na deungoe, tapi deungoe, hana mampu urusan juga ya. Peugah peuraturan bagi syik. Dek, malam na kajak beuet. Bèk kah mantong, meunandum, kah urusan kah sabe-sabe dek. Ada peugah abang ji. Hai, malam na kajak beuet. Abang-abang kah nyang rayeuk-rayeuk nyang duek ikeue pintoe jih na jak beuet. Mubuet di kah bang. Ka bocor peuraturan. Hai. Nyoe nyang cocok bèk lôn dakwah jih tu. Nyoe meunyoe jih dakwah teubongkar rahsia mandum. Hancu kèe. Nyoe bèk tanyong-tanyong teuh ayah meuninggai teungku. Ka. Neu mak, adoe. Na jak beuet. Beukompak, beukompak. Na jak beuet. Abang-abang nyang rayeuk na jak beuet. Ayah-ayah na jak beuet. Ci tunyok jaroe ayah gobnyan nyang hantom jak beuet. Nyang meuninggai teungku. Neuk, malam na ureueng duek bak keudè. Malam itôb keudè poh padum? Na nyang tôb keudè poh 12? Kaji lom ni kalau. Ati na keudè jih, jih. Jih bu paleng le pajoh, jih, jih mandum. Mak ayah sekalian yang mulia Allah. Ai, nyang keu nyan peuraturan nyang peureulèe tajaga di gampông. Nyoe lakèe meu'ah, tajaga peuraturan. Ureueng beuna beuet. Meunyoe beuet malam Selasa, pengumuman-pengumuman, nyoe malam Selasa geutanyoe na beuet, tôb keudè. Kan cukup mangat udép. Pengumuman, di geutanyoe mulod meukhanduri, meukhanduri. Pengumuman, geutanyoe udép maté, bak khanduri udép, khanduri maté, tajak sama-sama, tajak bareng-bareng. Geutanyoe samadiyah malam keu lhèe, umum, tajak sama-sama. Nyoe geutanyoe hanjeuet meunoe lam gampông, jak u blang sama-sama, jak u blang bareng-bareng. Watèe musém jak u blang, jak u blang. Watèe musém pula, pula. Watèe musém teumabu, teumabu. Ka cukup mangat udép lam gampông keutika tanyoe meuaturan. Lakèe meu'ah. Nyoe kadang-kadang gampông hana beureukat, beuet hana. Lakèe meu'ah. Ureueng hana jak beuet. Peugah haba bak keudè raya, meudawa Abu Isa, ileumèe that. Meunyoe bak peugah haba, nyang paih teusipak lam ulông jih meubulheueh. Jak beuet, lakèe meu'ah. Mak, jamaah beuna. Teungku Imum hôi neujak. Nyoe ilôn hana soe sak hana saboh. Lakèe meu'ah. Hana ureueng peugah-peugah bak lôn saboh. Hana meusidroe nyang peugah-peugah saboh. Teungku Imum hôi neujak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jak. Teungku Imum. Meunyoe neuhôi droeneuh watèe seumayang hana geujak, watèe geuhôi droe bèk neujak. Patéh lôn. Karena saboh saat ureueng nyan geuhôi droe. Poh peue? Mai maté. Abu Imum. Abu Imum. Abu Imum. Abu Imum. Abu Imum poh peuet geubeudôh. Ija krông gohlom leungkap. Wayang meunoe. Kiban? Abu Imum. Teungoh beungoh jak rumoh lôn, mak lôn tanyoe teungoh ikot tagoe Allah. Teungku Imum teutap geujak pakon, lakèe meu'ah. Walaupun droe watèe geuhôi Teungku Imum hantom geujak, tapi Teungku Imum geujak. Kadang-kadang Teungku Imum sayang, suboh geubang keudroe, geukamat keudroe, geuseumayang keudroe, maté, maté, maté keudroe nyan. Hana sapeue pih. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, lheueh kamat, lakèe meu'ah. Geudong, geu-eu likot. Hana ureueng jang, sidroe seumayang. Allahu Akbar. Padahai meunasah cukôp gèt, lôn pih teukeujot lôn ka hasé meunasah. Nyan eu meunasah BU hasé 2 PK, 4 PK hasé. Nyang meunyo saboh meunoe seumayang. Ka pike yo keu Allah, padahai leupie yo. Jadi kalon meunasah. Nyang meuhan tem jak, "Mak, neujak u meunasah bèk neujak seumayang, watèe geubang neujak bèk neujak seumayang, pakon jeuet neujak teun até mantong." Abang-abang, jak u meunasah jak teun até. Nyang Teungku Imum sidroe. Bismillahirrahmanirrahim. Ujeuen prét-prét. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Keudeungoe na ureueng jak peue hana. Oh, Arrahmanirrahim. Kalau lé beutôi. Hana ureueng jak lagi. Siteungoh yo. Ujeuen kruk, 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 ujeuen. Trok teubang maé sidroe. Nah, geudai dikeue geuimong keuh hana geuteupeue. Waladdallin. Bang maé na gak beuet-beuet geupéh inoe. Wah, meugeupéh. Keuneuk ikot imum. Waladdallin. Wah, pat ma tu. Igob waladdallin amin. Nyan pat ma keuneuk. Igob nyan kon pat ma peulaén, teukeujot geuh nunggu lakée ma. Ma meunyoe dub-dub nan keujadian lam gampông nyoe lakée ma. Maka mak ngon ayah sekalian, ibadah geutanyoe peubuet, maksiet geutanyoe peujôk. Nyang paleng rayeuk uroe nyoe, maksiet lam gampông, keutika ureueng gampông rab meunandum, geupajoh péng riba. Oke. Ya, beutôi-beutôi, Kak Yonda. Nyan nyang peuhanco gampông. Nyang peugah teuk teungku, aneuk lôn teungku 4 thon bak dayah sapeue han jeuet. Teungku, aneuk lôn teungku bak dayah kukirém, kukirém jih tapi meusapeue han keumat. Geuyue baca doa han jeuet, geuyue dong keu imum han jeuet, geuyue bang baroesa cit salah ibang kèe-kèe malèe teungku. Pakon lakée meu'ah, meunyoe péng hareuem tabi keu makanan teungku, meusapeue han jeuet keu beureukat, lakée meu'ah. Hai mak, aci neukalon daya, aneuk dua boh sagai, tapi péng hareuem geubri keu aneuk, lumpah pangkat jabatan, geubri péng masyarakat, geubri péng korupsi, geubri péng hana göt keu aneuk, geubri keu aneuk, aneuk walaupun jak keunan trok keu luwa nanggroe, ka teutewoe, keuneuk jeuet pancuri, jeuet ureueng mabök, meuhan lam penjara. Pakon? Karena nyang seuyuh hana teuka. Tapi meunyoe tanyoe mak tajak pot boh limè, lakée meu'ah. Ilôn lôn jak u dayah jameun mak, lôn kupeugah bak droe. Mak lôn gak keumeukoh bak gob. Lôn teuingat. Ayah lôn gak teupah bak gob. Teuingat. Geukirém lé péng. Kulakée kadang-kadang 400, 200 geukirém. Lôn hana beungèh. Tapi teuingat. Nyoe lôn tanyong bak ayah bak mak, "Mak, pakon niet that mak kirém?" "Hana péng, Nek. Nyoe padé deungon hana jeuet, Nek, tasaba mantong. Pakai lôn bak dayah kujareueng na silop." Lôn hana kucok silop gob. Gob sabe cok silop lôn. Nyoe. Nyang ban kupeutheun-peutheun bak dayah. "Ya Allah, lôn singoh beujeuet keu buet. Makanan hana mak bak dayah." I Jawa kuak beuet. Ipoh lom di awak Jawa. Ku sakét até ku nunggu. Makajih watèe baroesa ku awak Jawa ipoh di awak Aceh, hana beungèh ku. Balas dendam ku. Nyan lakée meu'ah. Bak dayah teuklik-klik teurôi-rôi mata. Ipakat ingon sigoe-goe, "Junaidi, jak tajép ié, jak." "Bèk, lôn hana péng." "Kamoe bayeue." "Bèk, hana péng." "Lôn le that hana péng. 4 thon hana kuwon, sampai kulakée kirém makanan-makanan dari gampông." Hawa. Hawa ku teukara. Nyap. Boh. Termasuk nyang paleng hawa keu Boh Husen. Ya. Bak dayah hana woe-woe, kutuléh bak keureutah, "Mak, boh." Mak marke neukirém, teukarah geukirém mak kèe. Geukirém makanan, geukheun lam bak surat, "Junaidi, bagi-bagi keu gurèe-gurèe nan tu." Gurèe-gurèe awak Jawa nan tu. Ilôn masa Nisya hana gapah. Wajôk saboh-saboh plastik, keu teungku nyoe, kujôk nyoe. Ditanya, "Apa tu Junaidi?" "Teukarah." Awak Jawa, pane teupeue teukarah nyoe? Ilôn masa Nisya hana pah. "Apa tu teukarah?" "Itu teukarah." Hai kah bèk kaki Meukah keunan keudepu. Ditanya, "Kayak mana buat?" "Kudoa, kayak gini." Wajôk keudéh marke, Pak Ustaz jih. "Yang apa ini?" "Marke." "Kayak mana cara buat?" "Dicupit." Wajôk bak teungku jih. "Ini apa Junaidi?" "Nyap." "Kenapa namanya nyap?" "Karena waktu dimasukkan ke minyak bunyi nyap, nyap." Ilôn ék na ileumèe ku sagai, urusan droen. Keu teungku jih kuajôk Boh Husen. "Ini apa Junaidi?" "Boh Husen." "Apa itu?" "Buah Bang Husen." Nah, berarti boh Abah Husen. Kan nyoe bèk gara-gara lôn dakwah, karu lheueh nyan lagi. Oh, berarti boh Abah Husen jikok ke. Enteuk na nyang kheun, boh Abah Husen jikok, Abah Husen jikok, paih lewat Abah Husen, ka ungkôh Abah Husen boh jikok, Abah Husen boh jikok, mati kèe. Nyan ban gasien bak deh. Hana teupeunang, lakèe mak. Mak, ngon péng haleue tajak u dayah. Hana geukirém péng, hana péng ureueng chik nyoe, tapi tajak u dayah. Uroe nyoe baru tarasa, lakèe mak. Geubri beureukat lé Allah Subhanahu wa Taala, pakon péng nyang tapajoh nyan péng haleue. Maka watèe lôn woe bak dayah, peue kheun mak Junaidi, lakèe meu'ah Junaidi, lôn hana kulakèe sapeue bak kah. Bèk kagantoe péng lôn Junaidi. Kiban cit mak, singoh watèe maté lôn Junaidi, kadang imum ateueh jeunazah lôn. Nyan sagai. Kupeugah sagai bak mak lôn. Gèt mak. Nyawai droe, nyawai lôn neudong droe. Rak gambu droe. Uroe nyoe cit kalon, macam model ureueng han jeuet-jeuet aneuk miet. Na nyang jak pidato di ayah. Ka kajak pidato lagèe teungku nyan, ka le péng-péng kajak pidato. Peue pidato teungku han jeuet sapeue, hana beureukat ileumèe. Ama bak du, ama bak du, sampai maté ama bak du. Na nyang geuyue baca doa, meunasah han jeuet-jeuet pakon. Até ka kreueh daripada péng riba. Hai mak, jadi peugah teuh korupsi teuh péng riba. Pecah ureueng cok péng bank. Droe nyang neucok péng sijuta, neubayeue sijuta dua reutôh. Nyang ijak ngon Honda, nyang ijak ngon moto, nyang ijak cok péng droeneuh, meunyoe nyan neucok, nyan sama ngon neupajoh hareuem. Nyang peuleuheun, nyan nyang peugah ya, nyan paléng le cok nyang peugah ya nyan. Ya mak, pagi syik, tuléh bak pintoe pageue, "Selamat datang Peulandok Teungoh, dilarang masuk riba." Kalau mau tempat pagi syik. Ya, maka ureueng kaya jok seudeukah keu ureueng gasien bèk sampai geucok péng riba. Nyang keuh inan anco geutanyoe. Seluruh dimensi masyarakat anco gara-gara riba. Nyoe gadoh peugah lé nyoe ureueng meu'en chip, aneuk muda hana tanoh sagai mabök, aneuk muda hana tanoh sagai meu'en judi online, aneuk muda hana meu'en dumpeue. Sabe-sabe salah aneuk muda, nyang tuha-tuha nyoe hantom salah, hantom peue pih. Pada nyang tuha-tuha dum salah ngon péng riba nyan. Oke, mak. Gampông jaga beugöt. Nyang tuha beulagèe ureueng tuha, nyang muda beulagèe aneuk muda, nyang muda beusayang keu ureueng tuha, nyang tuha beuhoreumat keu aneuk muda. Aneuk muda hormati ureueng tuha, nyang ureueng tuha hargai aneuk muda. Nyoe, nyoe keujadian lam gampông cukup mangat. Bèk kheun-kheun keu geuchik. Hai pike nyang geuchik, beutôi hai geuchik laén, habéh, bèk kheun-kheun. Gadoh geuchik hana paih, tayue jih urat lom hana paih. Geuchik nyoe hana beutôi, geuchik jih hana beutôi. Nyang na gabuek sagai lam gampông tanyoe. Ureueng tuha, nyoe acara ipeugöt di aneuk muda, kheun lé ureueng tuha. Beureh awak ka. Peugöt mulut. Luar biasa. Kok le balon. Lagèe ulang tahun aneuk miet. Beureh awak ka. Lagèe nyan mantong. Awak kah si kaméng beureh ka peugöt. Meunan ureueng tuha. Ureueng tuha nyoe mak, nyoe jaroe. Aneuk muda, neu aneuk muda, dumpeue beureh. Nyoe aneuk muda peubuet. Nyan kalau aneuk muda buet. Na teupeue peubuet. Sapeue hana gleh. Nyan kalau aneuk muda. Item peugah tu. Mak, ureueng tuha ngon aneuk muda bersatu, jangan saling menyalahkan. Na ramé bak geuchik gampông nyoe? Na meusiribèe? Hana siribèe. Meunyoe ureueng gampông laén tu. Neu bak geuchik cukôp mangat tarangkul dengan syarat teungku taat kepada Allah. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahé lam keadaan yatim, hana lé ureueng chik agam. Udeb-udeb Nabi rayeuk-rayeuk, bèk tapeugah soe nyang menyusui Nabi mak. Ketika Nabi umu 6 thon ka jeuet geupeugah haba geutanyong bak mak. Aminah, mak, nyoe neuk, mak, lôn hawa mak lagèe aneuk-aneuk laén. Pakon neuk? Lôn hawa lagèe aneuk laén mak. I gob na mak, i gob na ayah. Ilôn uroe nyoe mak na mak ku sagai hana ayah. Ka saba neuk. Mak, ho ayah lôn mak? Ayah teungoh jak mita raseuki. Pajan geuwoe mak? Mungken hana geuwoe lé. Mak, lôn deungoe-deungoe ipeugah di gob mak, ayah lôn meuninggai mak. Ayah lôn ka hana lé mak. Ayah lôn ka geubungka mak. Peue beutôi mak? Ngon ie mata Aminah geujaweueb beutôi. Mak, lôn hana masalah mak hana lé ayah mak. Hana masalah lôn hana lôn kalon ayah. Mak, neubi keuseumpatan lôn nak kalon kubu ayah mak. Rindu that lôn keu ayah mak, meusén that lôn keu ayah mak. Lôn nak kalon kubu ayah. Aminah han ék geupike geukheun, neuk, jak tabeurangkat. Singoh tanyoe beurangkat. Tapi Allah berkata lain. Ketika Aminah trok bak kuburan daripada Abdullah, Aminah jatuh sakit. Aminah ka hana sehat dan Aminah geuwoe bak Allah cit. Bak uroe nyan teungku, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayah geuh hana lé, mak hana lé, yatim piatu. Geukheun di Abdul Muthalib, "Hai Muhammad, weueh that até lôn lôn kalon gata Muhammad. Muhammad, tapi gata bèk weueh Muhammad tinggai ngon lôn beuh. Gèt kèk, lôn tinggai ngon droeneuh kèk." Tetapi watèe nyan Abdul Muthalib teungku ka sakét-sakét. Geuhôi cit sidroe aneuk abang daripada Abdullah. Abu Talib. Abu Talib. Neujak lé. Geujak Abu Talib. Kiban ayah? Nyoe pat Muhammad ayah hana lé, mak hana lé. Uroe nyoe lôn peugah bak droe, lôn amanah bak droe, cok bak droe. Bèk bak lôn, ayah. Lôn aneuk droe pih ramé, ban ramé. Cok aneuk nyoe, saboh pruet sagai pajoh. Tapi di Abu Thalib, teungku, watèe masa ubit Nabi Muhammad, geukalon teuh Nabi Muhammad sayang até, geukalon teuh Nabi Muhammad mangat até, geukalon teuh Nabi Muhammad weueh até. Lakèe meu'ah, walaupun le aneuk droe, asai geukalon Nabi Muhammad, na keubahgiaan bak até. Gèt, ayah. Hana trép lheueh nyan, teungku, Abdul Muthalib woe bak Allah Subhanahu wa Taala. Maka tinggailah Nabi Muhammad ngon Abu Thalib. Nabi Muhammad ka mulai geupeulara-peulara kaméng, meu'ah cakap tapeugah. Geuyue meungeumbala-meungeumbala, geuba sigoe-goe sajan Abu Thalib. Bak saboh uroe watèe geuba sajan Abu Thalib, teungku, dikalon di ureueng nyang baca kitab Injil. Dikheun meunyoe bak tanyoe kiai, tapi kiai awak Kristen. Dikalon di awaknyan nyang geubaca lam kitab Injil. Na sidroe akan lahé nabi di akhé zameun, nan jih Ahmad. Ciri-ciri jih cocok lagèe Muhammad nyoe. Geuhôi teuh Abu Thalib di ureueng baca Injil nyan. Abu Thalib. Soe nyan? Aneuk adék lôn. Soe nan? Muhammad. Woe. Pakon puwoe? Nyoe aneuk nyoe aneuk luar biasa. Kok neuteupeue? Kisah aneuk nyoe saban lagèe geukisahkan lam kitab Injil nyang geupeutrön lé Nabi keupada Nabi Isa alaihissalam. Dan ci neukalon, awan hitam selalu ijak di ateueh ulèe aneuk miet nyoe. Nyoe aneuk miet nyoe akan jeuet keu aneuk hebat. Lôn perkirakan aneuk nyoe akan jeuet keu sidroe nabi. Woe, bèk sampai lé lam bahaya. Woe, mak, Abu Thalib lheueh geudeungoe nyan cukup cinta keu Nabi, mak. Nabi rayeuk, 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 rayeuk aju-aju, mak. Umu Nabi 25 thon geukheun bak Abu Thalib, "Abu Thalib, lôn nak meunikah." "Ngon soe tameunikah?" "Lôn nak meunikah ngon sidroe janda kaya raya teumpat lôn keurija, yaitu Khadijah." Nah, neukalon aneuk muda, Nabi Muhammad umu 25 thon ka meukawen. Ikah umu 30 meucewek tan. Padahai na cewek man judi online buet keuh, na cewek, meukée cewek kucupak lalu. Mak, Nabi Muhammad umu 25 thon ka meukeuluwarga ngon soe? Ngon Khadijah, sidroe janda kaya raya umu 40 thon. Janda umu 40, tapi Khadijah cukup tari, Nabi Muhammad pih cukup ganteng. Maka ikah bèk cuba-cuba adoe. Bèk ikah umu 25 ka meukawen ngon janda umu 40, hanco kah. Watèe kajak u peulandok dunong, ikheun awak dunong, "Oh, ka iba mak." Ipike mak iba padahai peurumoh teungku. Sebab tanyoe lakèe meu'ah ureueng inong jinoe, mak. Adoe-adoe, ho nyang muda-muda. Adoe, meunoe adoe, ku nak peugah uti bakah. Pakon ikah nyang muda-muda SMA ka hi tuha? Lôn mak guru SMA. Ilôn kukalon aneuk-aneuk SMA jinoe mak glah sa SMA ka hi tuha. Pakon teungku? Lheueh lôn mita saboh jawaban, teuntèe na jawaban. Pakon aneuk jinoe hi tuha? Karena aneuk jinoe awai ipeungui droe ngon ureueng tuha, imeungui-meungui tuha. Aneuk SMP boh beudak. Aneuk SMP make up. Aneuk SMP boh lipstik. Aneuk SMP nyan teungku hana taboh sapeue tari. Man mak lôn geuboh lipstik, nyang hana geuboh lipstik mak kah luwèh bibi geuh. Mak kah nyang hana geuboh beudak bak muka geuh, anco muka. Itanyoe mantong tari-tari. Lé aneuk SMA lawét nyoe, budak muka putéh-putéh, putéh galon. Make up ubé-ubé teubai. Ngon nyan keuh hana tari lé dion. Macam. Teuh ureueng syik inong kalon pakon geuboh beudak, peurumoh lôn geuboh beudak, cocok ngon kai treun. Jerawat ka ubé-ubé lampu timbak, payah tatôb. Nyoe lakèe meu'ah, aneuk-aneuk muda jinoe, aneuk-aneuk inong nyoe. Ha, aneuk inong, kamoe ngui lagèe ngui droe kita. Hana payah kamoe solek-solek that. Nyoe jodoh kah teutap trok bak kah, dak yo. Hana payah digatai-gatai that kita. Atai kah ngon ulat cang. Nyan ku teugeuti keunoe, teugeuti keudeh, teugeuti keunoe, teugeuti lagèe ulat panah udeb pih. Hana payah kah keudeh, ka santai mantong. Hei, adik adindaku, jodoh tak akan ke mana. Nabi Muhammad teungku, Khadijah nyang galak that keu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ureueng sopan, watèe geumeukat barang dagangan bagaih habéh, Khadijah geukalon. Raya that Muhammad nyan wajah tari até-até gleh. Geuhôi teuk Maisarah, Maisarah nyang jak-jak ngon Nabi ureueng agam. Maisarah. Putra Khadijah. Ka mulai jatuh cinta Khadijah ni. Rupa jih meunoe Teungku. Nabi Muhammad pih geukalon Khadijah pih galak. Adam nyang galak. Akan lôn peugah bak aneuk agam, ngieng keunoe, adik-adik agam. Ikah meunyoe keuneuk meukawen neuk. Ha, ilôn jeuet kupeugah bak kah, karena ka lheueh meukawen. Nyoe peuet boh nyang kamita. Adik-adik dara, meunyoe keuneuk meukawen, peuet boh kamita. Nyang peurtama kapiléh nyang ganteng. Aneuk agam kapiléh nyang cantik. Dub toh Teungku cantik, dub droe ku. Kawoe ka lheueh droe kilée. Kabloe ceureumen-ceureumen saboh ka lheueh droe. Itanyoe na itam 70 persen. Meurumpok dara barô itam 69 persen, ka jeuet nyan angkot laju. Lakée meu'ah. Nyoe kadang-kadang na boneng dua aneuk Teungku. Meurumpok calon dara barô boneng lhée aneuk, ka jeuet nyan Teungku. Watée malam meu'en-meu'en peudeueng, tang ting, tang ting, tang ting, hana hubung. Nyan ukuran jih droe, tapi beutari, mak, kira-kira. Itanyoe geubi tari di Allah. Maka meunyoe ureueng agam geujak u blang hék geuwoe rumoh, rumoh ka tari rumoh. Ureueng inong han jijak u blang, nyoe ureueng agam nyoe. Ureueng inong bék jiyue jak u blang. Ureueng inong bék jiyue seumeurak. Ureueng inong bék jiyue geumeusok. Ureueng inong bék jiyue magun. Ureueng inong bék jiyue apa bulan that droeneuh. Bék jiyue sapeue. Ureueng inong buet meusolek mantong. Ka deungoe? Jeuet mak. Ureueng inong na peureulée tamong syeuruga. Bantu lakoe, jak u blang lakoe. Magun keu lakoe, nyan meunyoe peureulée tamong syeuruga, lakée meu'ah. Nyang ku, tapi bék brat-brat that. Uroe nyoe lôn kalon Teungku ureueng inong kok brat buet. Na ureueng inong daerah gampông lôn Teungku geujak u blang. Dari beungoh Teungku keu seumula, seupôt barô geubeudôh. Meunoe sampai, woe rumoh teutap meunoe. Dari beungoh. Ureueng agam hana sapeue pih, keng-keng mantong. Ureueng agam pula japli, patah pula japli. Ateueh meja. Bak meja kupi pula japli. Duek inoe, pula duek inoe, kalau dia beli kali. Nyoe tabloe duek nyoe kan. Apabila bijéh nyoe kan, tapulah inoe tu. Nyan tapulah simeter sapo nyan. Nyan boh cukôp le, nyan boh untuk manyang-manyang dia ubé lagi-lagi boh nyoe. Angkeu nyan buet. Di ureueng inong buet apa-apa lakée meu'ah. Nyan hana cantik lé peurumoh lôn, hana tari lé peurumoh lôn. Eh, tari, u blang tari jak. Peurumoh lôn hana bée lé göt. Eh, mubée, ngon abu ngon. Nyang peugah teuk Teungku peurumoh lôn ka bée abu. Memang ngon abu ngon han bée abu peurumoh lôn. Nyan lakée meu'ah. Nyoe ureueng agam mita péng, maka lagée lôn hantom karu-karu mak. Peurumoh na jak tawö. Preh, preh, preh. Watée woe ka peuet juta lé. Sab lé. Yue abah. Nyoe that yue abah. Habéh angén tinggai. Ah. Itanyoe adak hana tari that wajah adék inong beutari até. Ladôm na ureueng inong di wajah hana tari até-até paléng. Nyang meunoe meukeunong. Lakoe gohlom geuduek, kon jak. Pada duek. Oh, di nuwoe. Mak, syeuruga droen bak ureueng agam. Nyan, hai. Asai geuwoe ureueng agam, khém. Neukhém seudeukah ureueng agam. Cit, mulai malam cit praktek. Geuwoe ureueng agam. Lewat lom. Lewat tiga teuk. Nyan latih ureueng agam ka peunoh. Ka peunoh. Mak, senyum keu ureueng agam. Beri senyuman terbaik kepada lakoe droen. Ya, hai? Lakoe nyang bi gunci syeuruga keu droen. Piléh nyang tari. Keuneuk peurati, mak. Peurumoh-peurumoh teungku tari. Beutôi, mak? Eh, kira. Peurumoh abi, peurumoh abu, peurumoh abati, peurumoh walidi, cit kalon, mak. Ereh ke dia ni. Memang ka geupiléh lé Allah, nyang peungon nak teungku nyoe nyang tari-tari. Nyang hana nyang hana, nyang tari-tari peurumoh ni. Hana lakée meu'ah, tari-tari. Dek nang, mita nyang ganteng, ka seleksi beu. Idong meumancong ala kadar. Bèk idong ilhôi mi ka habéh. Hana lé idong ka peuhèk dalam. Tapi tanyoe mak udép hana sempurna. Cit kalon, ureueng agam. Na nyang gèt abah, na gèt boh idong. Na nyang paih boh idong, raya abah. Na nyang paih mata, raya geulinyueng, macam tu. Na nyang tari, watèe geuploh kupiah, ka botak. Macam keujadian. Meunan cit di ureueng inong, tidak ada yang sempurna, maka saling menyempurnakan. Geupeugah lé Nabi, mita nyang tari. Khadijah cukup tari. Nyang keudua, Teungku, geuyue mita nyang kaya. Mak. Atoh yue. Saya peugah abang masa depan nyoe bagi cit meuninggai tu. Maka jih bak si tuha pikiran miet nyan. Nyang keudua, mita nyang kaya. Mak, Khadijah 40% tanoh di kota Mekah ata Khadijah. Nyan ban kaya Khadijah. Maka ikah ka mita ureueng inong nyang kaya-kaya. Adék inong, ka mita kah lakoe nyang kaya-kaya, nyang gasien bèk gasien. Lakoe deungoe hana teupeu dudu ureueng. Abang, bloe beudak. Alah, ka pakai beudak-beudak gata nyan lagèe nyan. Hana teupeu na lakoe deungoe. Abang, ilôn hawa apa pajoh pizza sigoe-goe. Ka ruboh pisang-pisang lé, hina meunan pajoh pisang-pisang hai. Peureulèe, mak, itanyoe ureueng inong peureulèe beukaya lakoe, tu beutôi. Galak beukaya lakoe. Abang, tameu'en yak ho, keu Bireuen, ka geuba lé Bireuen. Nyang na moto, bang moto, nyang na dang, dang, trok rumoh ka meutatar, poh 12 trok rumoh. Lakèe meu'ah. Nyang na itangen bang, nyang penting beukaya, mita nyang kaya. Lakèe meu'ah. Ka hana kaya ka mita. Meunyoe gadoh ka duek bak keudè ka meu'en game. Meunyoe gadoh ka meu'en judi online, pajan kaya. Pak Geuchik, neupatéh lôn, neupoh jaroe lôn, sampoe timoh lôn keu mi. Ureueng meujudi teutap hana kaya. Pakon? Lôn bi jawaban nyang keupeugah Geuchik bunoe. Mak, judi nyang aneuk geutanyoe meu'en bak keudè nyan, disetel lé Pak Jakarta, Cina mak, nyang setel Cina mak. Awaknyan iduek bak saboh geudong, ipeumeunang lé keunoe, itarék lé, ipeumeunang 100 ribèe, itarék 200 ribèe, itanyoe mak teuhanyut ngon kata-kata meunan, akhé buet tameu'en sabe-sabe. Maka ci seubut nan bak lôn siat, toh ureueng meu'en judi nyang kaya. Ci kheun bak lôn siat, toh ureueng meu'en judi nyang kaya. Dan ci kheun bak lôn, toh teungku nyang gasien. Teungku hana tong meu'en judi, tapi ci neukalon. Bèk teungku imum, teungku nyoe neukalon. Ka teupeugah teungku, teungku imum kalon. Lam até ureueng, teungku imum gasien ngon teungku, bèk teungku nyan kalon. Hana mak pakon. Karena teungku taat kepada Allah, geubi di Allah. Ureueng meu'en judi hantom kaya. Ka, mita nyang kaya. Nyang keulhèe, mita nyang gèt keuturonan. Mita aneuk-aneuk ulama, mita aneuk-aneuk teungku. Mana aneuk teungku brôk akai teungku, sidroe-droe. Tapi na cit teungku aneuk-aneuk tukang mabök nyang gèt akai, sidroe-droe cit. Tapi rata-rata, meunyoe ayah igèt, mak igèt, aneuk-aneuk gèt, mita nyang gèt keuturonan. Mak, meukawen aneuk bèk tok-tok gara-gara harta. Meukawen aneuk bèk tok-tok gara-gara keuturonan. Meukawen aneuk bèk tok-tok gara-gara bantueng. Tapi meukawen aneuk. Neukalon nyang keupeuet geupeugah lé Nabi, beugara-gara agama. Bèk lé kutanyong bak droe. Meunyoe lagèe nyoe meulintèe droe, na teunang? Beuraya neukheun, ai, neukheun sigoe, Mak. Meunyoe lagèe nyoe meulintèe droe, na seunang? Meuseu nyoe meulintèe droe, Mak. Neukalon lôn teungoh kuceuramah meunan, kiban pandangan droe kira-kira, Mak? Seunang, Teungku. Mak, ilôn, Mak, na pernah diundang di gampông lôn, Mak. "Assalamualaikum, Teungku Junaidi." Gampông lôn, gampông mak miet lôn. "Waalaikumsalam." "Junaidi, uroe Minggu nyoe na acara?" "Hana." "Neujak u rumoh siat beuh, neuceuramah beuh." "Peue acara?" "Aneuk lôn koh boh." "Oh, meunan. Oke, poh padum?" "Poh 9." Beurangkatlah lôn, Mak. Peuet boh rumoh lheueh, jak. Ihe di protokol, Mak. Acara selanjutnya ceuramah koh boh. Mak tuan lôn ilikot teungku keudua. Hai tapeugah koh boh kon masalah-masalah lucu. Ka mungken bak koh boh tapeugah atra-atra yo aneuk miet. Ban tapeugah bak koh boh, apabila boh ikoh ngon banci itak, hanco tanyoe meunandum. Apabila salah itak, itak bak ujong keunong bak uram, meuninggai nyan. Ka mungken nyan tapeugah haba, peugah haba lah nyang lucu-lucu, peugah haba lucu-lucu. Mak tuan lôn teungku, ilikot teungku, geucok ija sawak lakèe meu'ah. Igob ikém mak tuan lôn geuklik. Kèe-kèe kayèe. Pakon geuklik mak tuan? Teunyata mak lôn woe rumoh lôn tanyong. Ada nyang meutanyoe bak mak tuan. "Mak, pakon mak klik keunoe watèe lôn ceuramah?" "Han, kan taklik teuharu." Sabab lagèe nyoe meulintèe. Piléh nyang na agama. Mak, keupeue le harta meunyoe harta sabé-sabé? Keupeue meunyoe ganteng, ganteng gadôh? Keupeue meunyoe gèt keuturonan tapi hana sayang keu aneuk droe? Tapi meunyoe ureueng meuagama, na jak beuet, na jak tem beuet, na meurunoe nilai-nilai agama, insya Allah aneuk droe neubahagia. Adik-adik inong ka deungoe keunoe, meunyoe meurumpok lakoe keu teungku lakèe meu'ah, memang dia tidak kaya, tapi paling kurang dia bisa membawa engkau ke syurga Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe ureueng kaya mak, ngon péng isuap droe, ngon péng ibi bu droe. Tapi meunyoe ureueng nyang na agama, insya Allah cukup bahagia takalon. Maka kadang-kadang meunyoe takalon mak, keluarga-keluarga ureueng-ureueng malém nyang ban geumat peurumoh, geukheun bak peurumoh, "Adinda, Lôn akan lôn ba gata lam syeuruga, adinda." Watèe seumayang Maghrib geukheun bak peurumoh, "Dek, jak ngon abang seumayang Maghrib, jak." Lakoe jeuet keu imum, peurumoh jeuet keu makmum. Bahagia ureueng inong, "Ya Allah." Geu-eu mak tuha, "Ya Allah. Hana lagèe nyan lakoe kèe. Ipat lakoe kèe, ya Allah." Geu-eu ateueh lakoe. Lam seumayang Maghrib mantong lam geureupôh leumo. Ya Allah. Pokok jih leumo nyan hana kutu'oh beda lé. Tapi watèe geudeu'eu meulintèe, mak, sab idong meulintèe. Ikheun bak peurumoh, "Adek," ikheun bak mak tuan, "Mak, mak ikot jamaah ngon adek. Ikot jamaah ngon adek." Ikheun mak tuan, "Jeuet, jeuet, jeuet." Karena hantom ngon pruet ngon lakoe, ka ikot jamaah ngon adek. Mak dong. Hinoe idong peurumoh, hinoe idong mak tuan, ya Allah. Na aneuk ubeuet saboh, ikheun aneuk bak benan. Malam Jumat hana beuet, adek kamat, ikamat di aneuk, meunyoe keuluwarga gèt. Allah, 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 Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Hai kamat, nyang geudong ayah. U lakoe mak, lakoe nyang saleh bunoe. Mak lukok titik. Adek lukok titik. Stop. Bèk karu, eh? Ya. Mak, nyan na agama lakoe keudéh, ka kalon. Allahu Akbar. Ya, amin, ya, keudéh. Ureueng inong likot keu bangga. Phon peurumoh nyan, ya Allah. Mak sampéng geu-eu latèe lakoe keudéh. Bangga that-that Teungku. Mantong lam geureupôh manok deh Teungku. Ha, mari. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampai habéh. Waladdallin. Mak ngon meulintèe likot ngon inong. Masya Allah, mak han bangga. Watèe baca doa, baca doa. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mak ngon meulintèe. Allahumma sholli ala Nabi. Nyan gohlom habéh seumayang ka geujak bak Kak Jah. Kak Jah meulintèe kèe doi mu. Bak Kak Jah, Kak Jah bangga gitu. Nyoe teugeu meulintèe bak keudè ka teudu nan di lu. Jitu'ot ka cincu lagèe leumbeng. Lakèe ma geu meulintèe. Geukheun di Kak Jah, "Ni, meulintèe kah nyan?" "Kon, awak EU nyan." Tundak-tundak ka iba ampa nyoe. Geupike cit awak EU gulakèe ma. Nyang lucu mak uroe nyoe, meunyoe tanyoe teungku pesta ukeue-ukeue. Tapi meunyoe ureueng-ureueng kaya, pesta bibèe raya, cit galak. Meukawen ngon aneuk ureueng kaya, peugah pesta bibèe raya, leumo lhèe boh api geusi. Pakèk foto booth lom, pakèk MC lom. Oh! Ubé-bé noe teuratak bibèe raya, pakèk MC lom. Acara pernikahan anak Kak Ni ngon aneuk Kak Na. Ngon dia. Dari ni doa restu, dari dia pakai restu lom. Bahkan hei saboh-saboh ukeue ku. Foto bersama, foto dengan mempelai wanita dan mempelai pria. Pertama dari keluarga dari Kota Langsa. Wah, mi di Langsa. Selanjutnya, foto dengan keluarga besar dari Takengon. Wah, Takengon dong. Foto dengan keluarga besar sendiri. Wah, berangkat. Nyang peusijuek, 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 hoi, deungon peusijuek nyang pertama, Mak Dara Barô. Wah, Mak Dara Barô bulèe mata mantong ka meunoe. Ka teugleng mata, bulèe mata ka kreueh. Keuneuk pakèk ata Syahrini, rhom pakèk ata Syarono. Peusijuek nyang keudua dari Nek Dara Barô. Nek Dara Barô peusijuek dulu, Nek Dara Barô batuk. Teungoh peusijuek, teungoh batuk Nek Dara Barô dulu. Peusijuek selanjutnya oleh Ayah Dara Barô. Ayah Dara Barô peusijuek dulu. Ayah Dara Barô maté mah hantom ulôn peusijuek. Kiban cara tapeuleuek bungong nyoe. Keucok ié, ié geutakan. Nyan ban uroe nyoe peugöt pesta ubé-bé raya, lakèe meu'ah. Musik bak pesta han ék tadeungoe. Tapike ureueng péh rapai, rupa jih ureueng kawen. Macam-macam musik dah. Mak, lakèe meu'ah. Hai, ho, Rina. Meunyoe peureulèe nak bagah lagot aneuk droen. Meunyoe peureulèe nak bagah aneuk droen. Beukah Nabi ka lheueh geupeugah. Meuubeut jeulamé, insya Allah bagah. Ulôn meunyoe padang model lagèe nyoe, mak, lakèe meu'ah. Yuk, aduh. Tapi meunyoe trok model-model nyan, kumaha bacut? Anco tanyoe mak. Nyang ku, mak, Khadijah galak keu Nabi Muhammad karena hatinya. Lakée meu'ah. Jinoe bahkan lakée meu'ah, meunyoe teungku cit hana yue. Ci meunyoe trok teungku, ngai jakrong gak saweue aneuk. Ngai jakrong gak lamar aneuk. Hai teuh, mak nyoe. Aku deungoe ikei. Dalam ada jakrong. Teungku bak dayah teuh, bak dayah teuh dayah. Dayah gampông. Oh, na gaji. 300. Siuroe. 6 buleuen sigoe. Nyoe teukeudeh mak tuan, apa lé 3 buleuen sigoe 300, ka maté kèe. Teungku na jaweueb-jaweueb laén. Na, putra, baca doa bak ureueng meuninggai. Man teungku meunyoe na ureueng meuninggai, ka meudoa ureueng meuninggai. Pokok jih, siminggu dua droe na sabe teungku. Kemah Teungku Imum, keu nyan jaweueb Teungku Imum. Nyan ka 2 buleuen hana ureueng meuninggai gampông meudoa teungku. Ya Allah, ka 2 buleuen hana nyang meuninggai. Tulông ya Allah, beudua droe mantong. Barosa ya Allah na nyang meuninggai tapi gasien. Neubi ya Allah nyang meuninggai nyang kaya-kaya bacut. Meunyoe jeuet ya Allah geusyik, geusyik, geusyik lagèe nyang meuninggai. Lagèe ma geusyik. Nyang meunyoe trok teungku-teungku meujakrong, lakèe meu'ah. Meuneukalon that. Nyang meunyoe ijak ngon moto Fortuner, meunyoe ijak ngon moto Pajero, meunyoe ijak ngon moto-moto mewah, hana dong bukan. Ipeudong moto keu rumoh. Eh, calon meulintèe mak. Meunyoe geude, patrè bak abah dalam pang. Nyan iba adak u Trienggadeng baju geude, adak u Sigli baju bak ngon moto. Nyoe kèe ngon Vespa maté mah geubiba. Geukheun lé mak, "Dek, ka bot kah ka trok." Bot geupeugah. Padahai ngon Vespa tajak, bot geupeugah ka trok, dek. "Dek, bot kah ka trok." Hana yum sagai kamoe teungku. Mak. Adinda-adindaku, kami memang tak bisa memberi harta. Kami tak bisa memberi kemewahan. Tapi paling kurang, kami bisa memberi kenyamanan. Paling kurang, kami bisa memberi syurga di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Mie gede. Nyoe lôn peugah keu awaknyan. Mak ayah sekalian nyang peumulia adalah neucok teungku-teungku saboh. Ka ai neujok keu teuntra. Adék inong saboh teuk neujok keu polisi. Na adék inong saboh teuk jok keu teungku. Neu-eu teuk perbedaan kiban di rumoh. Nyang ngon teuntra kiban, watèe ipugoe aneuk droe. Bangun, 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 bangun. Gerak, gerak, gerak. Ipugoe peurumoh beugrak, beugrak, beugrak. Ipugoe peurumoh, pop, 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 cap, cap, cap. Nyan teuntra, teuntra. Nyang meukawen ngon polisi, watèe peugah, "Priet!" Bagah, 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 lanjut. Nyoe tajak bak mak tadi. Tapi meunyoe teungku, teungku, masya Allah. Dek, adék beudôh? Hana, boh aku beudôh. Ha, abah mati. Ha, meunyoe ngon teungku cukup mangat. Tapeukawen aneuk teungku ngon teungku beuet. Malam susah até tapeugah bak lakon, "Abang, hana mangat até." "Pakon, Dek?" "Galau." "Pakon galau?" "Oh, galau." "Bang, pura galau." Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Insya Allah hati hana lé galau. Nyang meunyoe teungku beuet. Tameukawen ngon teungku-teungku meuqasidah, bèk nyang terakhir bunoe. Nyang teungku meuqasidah-qasidah nyang phon-phon bunoe. Abang. Ikah bèk meunan ka kheun. Kan gara-gara jih kheun beungèh abang nyan deuh. Kan jih cara ikheun tujoh. That meujén jih. Kan bèk sampai gara-gara jih kheun beungèh gob gu. Mak, nyoe lakèe meu'ah. Hai mak, nyoe lakèe meu'ah. Bèk lé, ka dua uroe nyoe hék ni kan? Nyoe malam nyoe nak puléh hék. Nyoe kan? Ha, nak puléh hék. Apa? Nyang nak jinoe jak beuet, Pak Abu jak beuet. Dan tom jak. Abang. Galau adik. Lakoe tanyoe ureueng baca kasidah. Beutôi laju. Jilbab, jilbab putih, lambang kesucian. Di balik jilbabmu. Ah, geubeuet, geukheun kasidah. Mam nyoe lakoe tanyoe ureueng ceramah. Abang, galau lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Malam nyoe malam Jumat. Ya, kadang galau. Kau mam nyoe lakoe teuntara ideh tapi-tapi. Dia meunan-meunan. Nyoe lakoe polisi meunan. Nyoe lakoe laén. Hai lom, nyoe lakoe doktor itu nanti tapi-tapi. Ade abang galau senti. Hai senti nyan ka pungo ni. Mak ayah sekalian. Mak, bèk salah pilih meulintèe ka. Bèk neukejar dunia, Mak, tapi kejar akhirat. Insya Allah, Mak. Kehidupan hana kita punya penyakit. Kehidupan hana gagah that bak kita. Laki bèk pula hana gagah that. Tapi karena tapeurtimang agama Allah, insya Allah. Insya Allah. Sabab meunoe Teungku, Teungku Imum. Sabab lé kheun-kheun geutanyoe. Maka jih Teungku Imum ka hana mantong-mantong. Nyang deungoe insya Allah sampai meuninggai droeneuh. Meunyoe geuchik teungoh kai gantong, hana yoi. Pakon ramé ureueng jeuet keu geuchik? Hana nyoe. Nyang hana nyoe maté mah itu jeuet keu geuchik. Teungku Imum hana nyoe. Sibuleuen 250 ribèe, soe tem. Habéh punggong gob teualuk watèe gob meuninggai. Geutanyoe Teungku bèk peugah hana meugaya, dia maté mah. Nyak jok aneuk bak bu. Hai, nyak jok aneuk pesantren, nyak jok aneuk budaya. Bahagia até-até. Aneuk meusaboh hana bak dayah. Alasan hai tem, alasan tasayang ka. Kon meunan cara sayang kepada aneuk. Cara sayang kepada aneuk, jak jok aneuk dayah. Ka ituri Allah, ituri ureueng chik, ituri droe. Dek, jak dayah. Ka deungoe? Ha? Ha, kamoe ho jih. Hai kupiké jih lôn. U dayah kamoe ho jak, ho jak. Lé, lé, awak kah na kaya beuet? Aci ka sambung. Qul huwallahu ahad. Bang Fadli, icok tah lôn, Bang. Nyoe teuk tajok hadiah. Beuh, nyoe lôn ka lhèe malam dakwah na lôn jok-jok hadiah. Ha, Bang, tah lôn peuduek inoe. Enteuk habéh nyoe, lôn jok hadiah. Beuh, nyoe keunoe kalon nyang paleng teuk iem nyang hana peugah-peugah haba nyang kujok. Meunyoe jih hana that jeulaih tangan. Ha, ka itu abah imam. Daripada peugah haba lom tu. Ka. Nyoe, ka jak u dayah. Na kadeungoe? Dayah beuet na kadeungoe? Nak seunang mak ngon a. Nak bahagia mak ngon a. Kita baca doa. Aci baca doa lôn seumayang. Aku bèk jeuet-jeuet mantong ka hana mampu pi. Aci baca doa untuk bahagia dua ureueng syik. Allahummaghfirli wa liwalidayya. Aci kalon aneuk droe. Aci ayah jih. Na keunoe payah tates sigoe. Na keunoe meuninggai teuntang nyoe. Nyoe tadi baca doa makan, doa tidur dibaca. Cukup bahaya dah non bukan kalon. Aneuk raya cukup piah dah, guys. Adik, na kayak beuet. Na kayak beuet. Qul a'udzu birabbin nas. Lôn yakin meunyoe keudeh Teungku, qul ya ayyuhal kafirun balek-balek. Nyan hana trok bak lakum dinukum waliyadin. Wala ana wala antum, wala ana wala antum, wala ana wala antum. Akhé bu wala dhalin laju, habéh urusan. Nyoe lakèe meu'ah, mak. Makanya aneuk miet nyoe mak neujok bak beuet. Hai mak, kalau kita baron, kena ni untuk boh rumoh mak aneuk agam, itu sama-sama dapur kalian kita bahagia. Saboh neujok bak sikula umum, saboh neujok bak sikula agama, saboh neujok dayah, saboh neupeubuet, saboh neupeubuet. Ceh mak. Kiban bahagia aneuk lakèe mak. Na neupatéh mak, memang meunyoe jeuet keu polisi, jeuet keu teuntra, aneuk geutanyoe bangga. Nyoe nyang hana-hana jak beuet lah. Meunyoe teuntra, polisi na jak beuet, alhamdulillah. Meunyoe beuet keu dokto, jeuet keu dokto hana jak beuet, ancô. Dipike donya sagai. Tapi aneuk tanyoe nyang bak dayah nyoe, na jak beuet, ituri mak. Paleng kureueng watèe maté mak singoh, itu'oh baca doa. Watèe maté mak singoh, iteupeue kheun Yasin. Watèe maté mak singoh, iteupeue kirém doa. Watèe maté mak itu, iteupeue teungku, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin." Termasuk waladun shalihun yad'u lahu. Doa anak yang soleh. Lakèe meu'ah. Lôn mak ureueng chik meuninggai baroesa. Gak manah tipu sagai ureueng chik lôn. Nadi. Nyan lôn meuninggai kah daimum. Meuninggai mak daimum. Peugah haba. Klik gom. Lôn meuteuklik. Nyan ban bahagia. Nyoe hana makai kah nyang raya-raya peugah haba sagai. Nyoe bak keudè gadoh ka peugah nyoe ka peugah jih. Watèe mak ka maté, ayah ka maté, sapeue han jeuet. Nyang geucarông sagai, ka peudong teuratak sagai nyang jeuet. Aduh, peudong-peudong teuratak sagai. Hei! Seumayang lé! Tanjong! Teuratak lé nyoe! Padahai kon peue teungku han jeuet, tidak bisa. Tapi meunyoe aneuk na bak dayah, sab bai duek, lakèe meu'ah. Mak ka maté. Hana jak klik. Meunyoe aneuk inong hana beuet, iklik. HP saboh. Icok HP. I kamera. Guys. Mama aku, guys. Mati, guys. Nyan meunyo hana beuet. Meunyo hana beuet, ci klik. Kheun ayah ka beuet nyoe, ka klik. Nyan ie mata kah hanco mak. Hanjeuet beuet. Tapi meunyo aneuk na bak dayah, insya Allah, lakèe meu'ah. Iseumanoe droen, ipeugafan droen, iseumayang ateueh droen, lakèe meu'ah. Jak beuet bak kubu droen, ikirém doa-doa keu droen, nyan ban meunyo aneuk soleh. Mak ayah sekalian, maka bèk salah piléh meulintèe, bèk salah piléh rumoh. Mak ngon ayah sekalian, Nabi umu 25 thon geumeukawen, geumeukeuluwarga ngon Khadijah. Khadijah janda kaya, saboh aneuk miet. Mak, umu Nabi 30 thon, mak, membuat sejarah besar. Nyoe beu tapeugah, mak. Umu Nabi 30 thon, mak. Kota Mekah banjir besar. Batèe Hajarul Aswad meupindah teumpat. Meupake ureueng nyan. Karena iteupeue nyan batèe lam syeuruga. Batèe nyang geupeutrön jameun. Batèe nyang cukup mulia. Meusunoh-sunoh ureueng jak cok batèe nyan. Sampai inak meulhö. Karena merasa meunandum pantas untuk mendapatkan batu tersebut. Imeulhö. Trok Nabi Muhammad. Watèe nyan Nabi Muhammad umu 30 thon. Peue kheun Nabi, bèk karu-karu. Singoh nyang trok paleng awai keunoe, nyan kheueh ureueng nyang akan pinah batèe Hajarul Aswad. Watèe trok singoh mak, beungoh, ban beungoh buta. Nyang trok phôn, Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watèe nyan umu gobnyan 30 thon. Geudong Nabi, "Muhammad, kareuna kah trok phôn Muhammad, ipeukah Muhammad. Muhammad, kareuna kah trok phôn Muhammad, silahkan Muhammad, gata pinah batèe Hajarul Aswad." Nabi membuat sebuah perubahan besar, mak. Nabi mak geucok peuet krek ija mak, geupeuduek ija nyan mak, geuyumat bak saboh-saboh punca. Nyoe kah mak saboh, gata mak saboh, gata mak saboh. Lapan boh punca, lapan boh kawôm mak dimat punca nyan. Lakèe mak. Geucok ngon jaroe mulia Nabi Muhammad batèe Hajarul Aswad, geupeuduek ateueh ija nyang ka lheueh meulipat-lipat nyan mak. Geucok geuba mak, meunandum rasa teuhoreumat. Hinan kheueh iboh yum Nabi Muhammad, Muhammad Al-Amin, Muhammad bisa kita percaya, Muhammad seorang laki-laki sejati. Mak, Allah ka neubi kebesaran-kebesaran Nabi Muhammad. Puncaknya, Teungku, di tengah-tengah jahiliyah, di tengah orang-orang menyembah berhala, di tengah orang-orang tidak peduli kepada Allah, di tengah orang-orang yang tidak mau ibadah kepada Allah, yang tidak mau mengucapkan dua kalimah syahadah, "Asyhadu an la ilaha illallah," bak masa nyan, Teungku, Nabi Muhammad melalui malaikat Jibril neupeutrön wahyu di Allah Subhanahu wa Taala. Teungoh geuduek ateueh gua Hira, trok malaikat Jibril sambil mengatakan, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Sampai geukheun di Nabi lhèe goe, "Ma ana biqari, ma ana biqari, ma ana biqari." Geubimbing di malaikat Jibril. Nabi Muhammad umur 40 tahun. Nabi Muhammad diangkat jadi rasul, basyira wa nadhira, menyampaikan berita gembira dan menyampaikan berita duka, menyampaikan tentang syurga dan menyampaikan berita tentang neraka. Lakée mak, mak, Nabi lheueh jeuet keu Nabi, itreun wahyu pertama, langsung geuwoe rumoh. Meutat-tat, meugok-gok badan, meureuek. Yo, beutôi pukon. Tapi Nabi yakin. Tok-tok pintoe rumoh Khadijah. "Assalamualaikum, Khadijah." "Waalaikumsalam." Teubuka Khadijah. Khadijah teukeujot geukalon Nabi. Reuôh meuneuk-neuk iteubiet. Geukheun lé Nabi, "Khadijah, zalimuni, Khadijah, zalimuni. Khadijah, peuseulimot lôn, cok ija limbot, Khadijah, lôn yo that." Khadijah hana geupeugah haba sapeue mak, geucok ija limbot, geupeuduek ateueh Nabi, geuuem Nabi mak. Watée geubeudôh éh Nabi geutanyong, "Muhammad, peue na Muhammad?" "Khadijah, lôn peugah bak gata Khadijah, bunoe teungoh lôn duek bak Gua Hira, tiba-tiba trok malaikat Jibril, geusampaikan wahyu, 'Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq' keupada lôn. Khadijah, lôn ka geuangkat jeuet keu Nabi di Allah. Khadijah, gata peucaya peue han?" Khadijah pertama yang diajak untuk beriman. Khadijah mantap mengatakan, "Muhammad, u'minu bika wa u'minu bi rabbika Muhammad." Hai Muhammad, lôn beriman kepada gata Muhammad dan lôn beriman kepada Tuhan gata Allah Muhammad. Khadijah wanita pertama yang beriman. Aci neukalon. Nyan ban Khadijah, nyan ban seorang wanita yang bernama Khadijah. Karena meunyoe lôn peugah tentang Khadijah, beu, jeuet lôn peugah, mak. Hai pun kan lôn peugah. Mak, mak, Khadijah ureueng inong kaya raya. Watée geumeukawen ngon Nabi pun cukup kaya. Barang-barang ata Khadijah cukup le, tanoh cukup luwah. Tapi apa yang terjadi, mak? Lheueh mengakui keislaman Nabi Muhammad, mengakui Allah, peue yang terjadi? Harta geucok bacut-bacut geupeubloe demi kepada Islam, perjuangan Islam. Sampai Khadijah teungku lam catatan buku geupeugah, lam kitab-kitab neupeugah di para ulama teungku, Khadijah watée geuneuk woe bak Allah teungku ka sakét Khadijah, bék ilée harta, bék ilée tanoh, bajée tok sikrek bak badan, péng ngon bloe ija kafan hana. Nyan ban Khadijah perjuangan. Sampai geuhôi Fatimah, "Fatimah, aneuk, keunoe Fatimah, nyoe mak kiban mak." "Fatimah, lakée meu'ah. Ilôn han kujeuet peugah bak ayah, han kujeuet peugah bak Rasulullah." "Peue teuma mak nak peugah?" "Khadijah, peue teuma mak nak peugah?" "Neuk, kapeugah siat bak ayah. Lôn meunyoe meuninggai uroe nyoe, ija kafan hana ngon kubloe." Geuklik Fatimah, "Mak, droe lôn teupeue mak sidroe wanita kaya raya mak. Cukup le péng droeneuh mak, cukup raya tanoh droeneuh mak. Tapi droeneuh mak uroe nyoe ngon bloe ija kafan hana lé. Meunan dum ka lôn wakafkan untuk agama, untuk Muhammad, untuk perkembangan Islam. Muhammad, demi Muhammad, lôn apapun akan lôn lakukan." Mak, peue teuma yang terjadi? Geuwoe ateueh Nabi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geuhôi buet Fatimah, "Ayah, tapeugah haba siat ayah jeuet." "Gét, peue teuma na neuk?" "Ayah duek siat." "Gét." Padah taduek, inong. Ayah na kursi, padah neuduek. "Ayah, bunoe lôn geuhôi buet mak." "Peue teuma geupeugah lé mak?" "Mak brat that sakét. Nyoe, mak ka brat leumoh. Tapi ayah, mak na masalah." "Peue teuma masalah nyan?" "Mak meunyoe meuninggai uroe nyoe ayah, mak hana lé sapeue na, bahkan ngon geubloe ija kafan hana lé." Geuklik Nabi, "Ya Allah, demi Islam dia berjuang seperti itu." Peue teuma yang terjadi? Geujak bak Khadijah. "Khadijah, peue teuma permintaan gata Khadijah?" Geukheun lé Khadijah beu, "Muhammad, lôn hana lôn lakée sapeue bak gata Muhammad. Nyang lôn lakée sipeue saja." "Peue teuma?" "Nyang lôn lakée syurban gata Muhammad." Nabi sabe geupakée syurban warna putéh. Nyang keu nyan nyang geulakée. Deungon harapan teungku, teungoh malaikat hana that brat geutanyong lam kubu kareuna geupakée syurban Nabi. Geutamong langsong lam syurga. Geukheun lé Nabi, "Hai Khadijah, bék ilée tapakée syurban lôn. Hana tapakée syurban lôn, nan gata ka meutuléh di syurga Allah Subhanahu wa Taala." Nyan teuk mak, meunyoe peureulée beugét maté ija kafan, ilôn pih na pat syurban lôn. Aci mak lakée teuk, insya Allah, ha? Tak geusoe beuruntung teuk. Nyang ya lôn kubi keudroe hana geukée lé nyoe. Nyan ban Khadijah. Mak, ngon bloe ija kafan hana lé. Demi peue? Demi perjuangan Islam. Sidroe ureueng kaya raya, watée meuninggai ngon bloe ija kafan hana barang. Pakon? Karena semua sudah kepada Islam. Mak ngon ayah sekalian, Nabi Muhammad mulai menyebarkan Islam. Abu Bakar geupakat tamong Islam geutem. Ali bin Abi Thalib geupakat tamong Islam geutem. Pak geuchik, lakée meu'ah. Nabi Muhammad menyebarkan Islam bukan tanpa tantangan. Nabi Muhammad hidup di ureueng. Nah, yang, "Hai Muhammad, Peugah sama nyoe. Pakat kau tu. Nabi Muhammad hana yö. Bahkan saboh uroe mak Abu Lahab trok bak rumoh Abu Talib. Abu Talib, kapeugah that bak Muhammad, aneuk keumuen kah. Abu Talib, aneuk keumuen kah. Oh ya, wah. Kapeugah that bak Muhammad nyan. Apabila mantong disebarkan agama Allah, ipeugah keu Allah, ikheun-kheun. Kon teukeujot tiba-tiba kok inoe. Teukeujot tu. Sebab deungon tapeugah Abu Lahab nyoe. Ya ina teukeujot tanyoe. Ku na trok ngon, mak juk yo tu. Oke, mah tu. Ureueng son lah. Masya Allah, nyoe son pura. Ha? Son pu? Peuduek. Masya Allah, beres son droe. Ha, nyak itu lagu dak banyak, mak. Ada pane, tak hek peugah haba kan. Nyoe payah teujaga. Nyoe YouTube. Ha, ni kalau. Nyoe boleh pahala. Nanti disebarkan. Igob nonton. Taat gob gara-gara kau nyan. Kau nyan hana taat, gob sagai taat. Ha, cukup hek. Mak, BOD lam peugah. Perjuangan Nabi Muhammad luar biasa, Teungku. Disebarkan agama Islam. Hukuman mati. Hai Muhammad, bèk kacoba-coba peugah keu agama apa. Nyan Muhammad meunyoe singoh kuteumé kah peugah keu agama lom, nyan Muhammad, oh, hana segan-segan. Walaupun kah aneuk keumuen lôn, kah aneuk adé lôn. Hai Muhammad. Lakée tak, tapi peue kheun Nabi. Seandainya neupeuduek buleuen bak jaroe uneuen lôn, mata uroe bak jaroe wie lôn, neuyueb hana neubi peugah keu agama, teutap lôn peugah keu agama nyoe, karena nyoe peurintah daripada Allah. Pak Geuchik baru dua goe ideuet di awak meu'en chip kayée, bèk ya Pak Geuchik. Ha, peudeueng ba tabi-tabi. Tak aju saboh-saboh, insya Allah tamong penjara. Mak ayah sekalian yang dimuliakan Allah. Mak, sampoe uroe nyoe agama nyoe trok bak geutanyoe. Alhamdulillah, Nabi Muhammad penuh dengan perjuangan, maka mari berjuang. Paling kureueng ka hana taberjuang untuk agama, tapeutheun agama nyang kana, bèk sampai reulée agama geutanyoe, agama Islam. Nabi Muhammad umu 63 thon leubeh peuet uroe, Nabi Muhammad kembali kepada Allah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, tapi meninggalkan agama yang besar. Bahkan geutanyoe mak lakée meu'ah, ka berpisah ngon Nabi 1446 thon nyang silam, tapi geutanyoe teutap uroe nyoe tatem seulaweuet keu Nabi, meukhanduri keu Nabi. Itu menandakan bahwa Nabi Muhammad seorang nabi agung, nabi besar, kekasih Allah yang tetap dijaga di Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Adik nyang pakai baju putih. Kena. Ha, drone.